Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, mari tadeungoe dakwah daripada Teungku Abdul Wahid. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan di-share, serta di-subscribe. Terima kasih. Ureuëng kafé seunang that até jiduek bak binéh panti, jiduek bak teungoh lapangan. Mereka menunggu jam 00 tepat, poh 12. Begitu jam bergeser, ka ilingkeue keu poh lewat poh 12 u ateueh. Nyang na beudi cok beudi timbak u ateueh. Nyang na meurencon teut meurencon. Nyang na trompet iyup trompet. Nyang hana trompet nyang gasien-gasien toh eunteuk-eunteuk. Seunang that até troh thon barô 1 Januari. Padahal tanpa terasa, dengan meutamahnya thon meutamah umu. Kadang-kadang dengan meutamahnya umu meutamah maksiat kepada Allah. Semakin brat meutamah tanggong jaweueb geutanyoe kepada Allah. Di mana kadang ngon meutamah umu meutamah rizki. Di mana rizki nyan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ngon wab meutamah umu kadang-kadang meutamah aneuk miet. Barokon aneuk miet ka tujoh, nyoe ka lapan. Meunyoe barokon 11, alhamdulillah kali nyoe ka saboh klub main bola. Kadang-kadang ngon meutamah umu kon ma aneuk miet meutamah, meutamah ma ilom ma aneuk miet. Meutamah brat lom tanggong jaweueb geutanyoe kepada Allah. Maka, até tapike sang-sang mangat maté tilaju. Meunyoe tapike ukeue han meutamah ngon ibadat. Maka hadirin yang berbahagia, mereka yang non kafir, yang non Islam, mereka seunang that ngon 1 Januari jipreh thon barô droe. Tapi sebaliknya, malam nyoe masyarakat nyang na di gampông Tanjongan nyoe, geutanyoe nyang na di sekitar nyoe, ureuëng-ureuëng dayah nyoe, tabalek cara sigoe kali nyoe. Bék awaknyan mantong seunang teutroh thon droe. Tanyoe pih. Ternyata masyarakat nyang na di Tanjongan beserta santri-santriwannya, santriwati dan santriwan dan seluruh masyarakat sangat antusias, sangat senang dengan troh thon barô Hijriah. Yaitu tanyoe ka mungkin malam singoh ka itamong dalam thon barô droe ateueh. Nyan, teuma golom paih bak 10. Malam-malam singoh ka na dalam satu buleuen droe ateueh. Mi. Hana sie awak dayah nyoe, awak dayah cit ka teuingat nyoe. Droeneuh mi nyoe habéh buleuen nyoe, peue buleuen nyoe itamong ukeue? Ha? Muharram. Nyak, wék karu-karu mot tanyong bak mak keu siat beuh. Habéh Muharram peue lom rot? Safa. Habéh Safa? Safa Marwah. Keu nyan ureuëng woe tanoh suci ya nanti. Habéh Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Berarti 12 buleuen sithon, yaitu buleuen droe ateueh. Ureuëng awai sangat fanatik terhadap Islam. Dubna fanatik ureuëng awai. Eku neupeubeuet bék, bék that meugunggum hana geuteupeue. Fanatik ureuëng awai kepada Islam, watée lahé aneuk miet geuboh nan ngon nan buleuen nyan supaya mangat tinggai geuh. Meusi lahé aneuk miet lam buleuen Muharram, geuboh nan si Muharram. Nyan meunyoe nan jih Muharram, pasti lam Muharram lahé. Ataupun geukeunang peristiwa Muharram. Peristiwa Muharram, peristiwa eksodusnya Nabi mengungsi, hijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Ureuëng-ureuëng Mekah nyang jak u Madinah nyan geuboh nan kaum Muhajirin. Maka ureuëng awai talahé lam buleuen nyoe, buleuen Muharram, geuboh nan si Muhajir. Nyan tanda jih lahé lam buleuen Muharram. Ataupun geucok peristiwa yang terjadi di Madinah. Segelintir manusia, Sekelompok ureuëng nyang na di Madinah nyang menunggu kedatangannya Rasul, geuseubut nan kaum Ansar. Maka lahé aneuk miet lam buleuen Muharram geuboh nan Ansari. Ureuëng awai. Lahé ukeue lam buleuen Safar geuboh nan Safaruddin. Lahé lam buleuen Molot geuboh nan si Maulidin. Nyang inong geutamah beuôk Maulidah. Lahé lam buleuen Rajab geuboh nan si Rajab. Lahé lam buleuen Sya'ban geuboh nan Sya'bani. Lahé lam buleuen Ramadhan geuboh nan Ramadhani. Lahé lam buleuen Syawal geuboh nan Syawaluddin. Tanda jih beungoh uroe raya lahé. Neu ureuëng awai begitu fanatik kepada agama. Geutanyoe uroe nyoe teuh lahé aneuk miet ka tuwoe geukeunan buleuen Arab. Geukalon bak kalender paih buleuen 7 lahé, geu-eu buleuen Juli geuboh nan nyang agam si Juli. Nyang inong tamah beuôk Juliana. Lahé lam buleuen Agustus nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober nyang agam si Ok. Nyang inong Oktoberia. Nyoe rôh buleuen 12 lahé nyang agam si Des, nyang inong Desemberia. Ilhab ma pungo yah. Teutatanyong bak aneuk miet lawét nyoe, kadang-kadang teutatanyong ngon HP, "Dek, siapa namanya?" Peue jaweueb, "Bang, apalah arti sebuah nama?" Nyan nyang seuôt apalah arti sebuah nama, kon meuji hana paih, mai awai lom pungo. Pakon meuyum that nan ureuëng. Nan ureuëng meuyum, nyang keujeuet boh nan aneuk miet beugét-gét, ho droeneuh mi. Teulahé aneuk miet beugét boh nan, bék Rexona boh nan aneuk. MOD. Tinggai geusakét-sakét sabe, Bodrexin boh nan. Bak pike apalah arti sebuah nama. Ai. Dalam kitab Mataimah. Na deungoe lôn keumeung kheun asoe kitab Mataimah. Dalam kitab Mataimah, Kawakib Durriyah, ada hadis kudusi. Nyoe peugah lewat dayah nyoe ka geupeungeut kamoe teungku dalam masalah nahu peue pasai hadis kudusi. Bak phon-phon kitab, bak phon, bak lapék phon di dalam, cerita bak bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu, neu dalam. Nyan bak geucerita lé Allah teuntang Nabi Muhammad, bak peugah keulebihan wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin. Allah geumeusumpah deungon nama Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib ahadan man tusamma bi ismika." Ma bi ismika nyan bak cerita keu Muhammad, bi ismika ya Muhammad, muphom? Bin nar, demi kemuliaan dan ketinggian lôn, neukheun lé Allah. Lôn han lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban nan jih ngon nan Muhammad bin nar dalam nuraka. Nyan kan nyeupat sang, nyan peue yak bagi i kon dah. Oh. Nyan cong celeng untuk derma. Neujok aju seudeukah, meunyoe le eunteuk lôn peugah keulebihan, meunyoe ni peue dak peugah. Rayeuk that keulebihan pahala seudeukah. Ya, neujok aju. Hana meucé that, meusti teungku lôn hana péng, hana péng, hana peue, HP-HP jeuet. Ha, teuteurimong teuk, ai tapeubloe bak konter takira keu péng. Ka? Lôn ulang bak thot. Ya, nyang neujok seudeukah neujok aju. Dek, dek, nyang ba tong, bèk tayang-tayang that. Bèk tayang-tayang that. Nyang pura-pura kalon laén nyan tong nyan bak muka keuneuk that. Ya, nyoe u luwa kan, u luwa, u luwa beurata jak. Beurata nyan awak dayah nasi kan. Kudeh u luwa beurata jak, nyan bak awak meukat lakèe. Meunyoe hana ibi, kayue awak keudeh, peue nyang meukat balong dakwah. Iga nyan meunan, ureueng meukat, dakwah cit hana deungoe-deungoe. Bék sampai geuh pahala deungoe tan, pahala meuseudeukah pih nyan. Nyang meunan muphom. Jok lakée-lakée seudeukah. Nyang meuhana kan bék kabi-bi nomor HP lôn kan. Awak meukat sering geuhubungi lôn, Teungku pat meulayeue. Lôn tanyong nyoe soe dari kamoe Teungku, dari anggota meukat kacang. Hana masalah, hana masalah. Lôn peugah, lôn peugah, lôn hinoe lôn dakwah meulayeue. Jadi gobnyan geujak. Jadi sama-sama gobnyan pih geujak mita rezeki, lôn pih lôn nyang ibadat. Tapi meunyoe hana geujok seudeukah nyan, keu nyang kugali leumbô. Kugantoe leumbô keu bang jra keu. Jok-jok seudeukah keu dayah, keu dayah. Tanyoe teungoh membangun dayah droe teuh. Na eu kiban lagak malam nyoe kan lagée bak Ancol Jakarta na dakwah. Lampah sikeunan tak i. Nyoe itu. Hana geudeungoe inoe tadeng. Lampah keunan itu neh. Takot lam kulam lôn hana lôn meulangong. Bukai lé. Lôn ulang basa, lôn ulang basa cit neupeuratikan hadis kudusi nyang lôn baca. Allah wa izzati wa jalali, demi kemuliaan dan ketinggian lôn, la u'adzib ahadan, aku tidak akan mengazab seseorang, man tusamma bismika. Soe mantong nyang iboh nan ngon nan gata ya Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Teungku, lam nuraka geutiek?" Laén na lom. Jadi meunyoe geutiek lam nuraka, Teungku, pat cit beda ureuëng nyang saban nan ngon nan Muhammad ngon nyang kon saban ngon nan Muhammad? Beda lah. Karena nuraka nyan meunoe. Ya, neulôn peugah nuraka, yoh galom taturi nuraka beutaturi syeuruga. Sigohlom kita kenal kejahatan, mari kita kenal dulu kebaikan. Teuh buet göt, teuh nyang beutôi. Jadi selain daripada beutôi, mukhalafah beutôi salah. Mukhalafah daripada beutôi salah. Meunyoe meunan ngat taturi nuraka, taturi lé syeuruga. Cuba kita lihat syeuruga. Neukalon keunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Meutingkat-tingkat syeuruga wateuh. Wateuh. Sampai lapan boh tingkat. Syeuruga meutingkat-tingkat, nyan meunurot profesi geutanyoe lam donya, meunurot nyan. Ureuëng nyang tamong syeuruga nyan, lheueh geutamong teulah geuh. Na nyang lheueh tamong teulah geuh. Pane mungken Teungku. Neulôn peugah nyoe teulah. Ureuëng tamong syeuruga teulah, nyang hana tamong Teungku, brat lom. Brat lom teulah, dub nyang tamong teulah. Saban lagée ureuëng peugah meunoe, "Alah, awak kah ka seumayang nyang ka teuntée that tamong syeuruga." Dub nyang seumayang gohlom teuntée tamong syeuruga, nyang hana seumayang hana payah meucukot deh. Nyang ka seumayang gohlom teuntée tamong syeuruga, nyang hana, hana peue peugah. Ureuëng tamong syeuruga teulah lé geutamong, meusti meunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Lagée geutanyoe éh bak hotel. Geutanyoe éh bak hotel, hotel nyan bervariasi. Na nyang siwa 35 ribée simalam. Nyan 35 ribée simalam hana kipah angén jih, na koh karton Indomie peuet droe. Lagée hotel tanyoe inoe lah. Lagée tanyoe éh dayah. Kan? Entée suum teubiet luwa lé, tanyoe na ié empat. Na nyang model sewa jih trok 75 ribée simalam, nyan ka na kipah angén raya saboh puta thet, thet, thet. Na nyang model siwa jih trok 250 ribée. Nyan ka bervariasi bacut, teumpat éh ka gét. Di dalam mungkin ka na AC. Na nyang model trok 500 ribée simalam. Simalam 500, 600. Nyan mungkin nyang éh nyan awak-awak héb. Anggota-anggota dewan lah di dalam. 700 ribée simalam. Nyan na kulkas, lam kulkas segala fasilitas leungkap. Taéh dalam na kama manoe, na ié suum, na ié leupie. Ha, jeuet taéh ju dalam sa peureulée ié suum, teubiet ié suum, peureulée ié leupie, teubiet ié leupie, lam kulkas leungkap, pakai TV leungkap. Nyan meunurot nyan kan, meunurot péng. Syeuruga juga demikian. Na syeuruga nyang fasilitas jih hana that saban ngon fasilitas syeuruga nyang laén. Tingkat miyueb meusti dak basa geutanyoe saat nyoe pakai kipah angén biasa lah. Nyan ureuëng nyang tamong yueb nyan meusti ureuëng Tanjongan. Ureuëng Tanjongan. Nyang ulôn peugah ureuëng teulah tamong syeuruga. Di ureuëng Tanjongan ka u dalam. Watée teungoh teunang-teunang lam syeuruga geukalon wateuh. Ban geukalon wateuh, bak tingkat keudua nyoe leubeh gét. Ka awak arongan. Geutanyong lé ureuëng tanyoe, "Hei, awak ureuëng lagau?" Geutanyong lé awak ureuëng, "Yo, yo, yo." "Ai, ka pajan keunan, man?" Geutanyong lé ureuëng tanyoe. Geutanyong lé ureuëng arogan, "Hai, tanyoe masalah dunia. Pane na tanyoe le taseumayang peureulée na, seumayang sunat pih na, maka Allah neupeuduek tanyoe inoe. Ikah ka peumada ngon peureulée, keuinan ju." Geutanyong lé ureuëng tanyoe, "Oh, man, teulah that droe ku, teuhan ni that sunat. Adak meuleu sunat, paih teumpat ngon awak arogan inan." "Oh, man, teulah." Ya, lé ka teulah tu. Ka lheueh geutamong teulah. Awak arogan, geu watée lam bak tingkat keulhée leubeh hebat lom. Bang geu ka awak curucok. Ah, curucok kau. Uji nan. Geutanyong lé awak curucok, itanyoe di samping seumayang peureulée, sunat pih na, seudeukah-deukah. Maka dia tinggai keunoe duek Tuhan. Imai kah kan? Seumayang na, sunat na, teuma bak seudeukah agak meuék linot lam pharieun tu. Geukheun lé ureuëng arogan, "Oh, ma, teulah ku memang roh ku masalah donya bak peuteubiet péng payah jeuet." Oke, bagi tamong-tamong tajam, ni bagian peuteubiet payah tu. Dak meudeh pang awak curucok. Awak curucok geu watée lom. Eh, oh, daili alau. Ya, meunan-meunan lah. Mungkin bak tingkat nyang keudelapan. Bak tingkat keulapan nyan, nyan ureuëng héb-héb that nyan, dak jeuet nyang lé. Nyan meusti tapeugah meunoe, dak bahasa geutanyoe, ya mungkin Abu di Arongan lah. Iwateuh Walid, almarhum Abu Aziz di Mesjid Raya. Alèh nyan mungkin Abu-abu Kutai dalam. Abu Tu di Blang Bladeh, Abu Pantol Labu, Abu Lhok Nibong, Abu-abu Waila lah dalam. Nyan hana jeuet nyan. Nyan, jeuet nyan. Abu, bubu keunan. Haji, eh? Ha. Oke, muji, eh. Hana jeuet. Meuhinoe mantong di donya, meusti geuduek abu-abu nyan teubalée kan. Kalau teubalée abu mandum. Meusti contoh, tajeuet nyang, "Abu, oh, inoe lah." Anda nyan mungkin tingkat kedelapan, ya. Ka taturi lé syurga sepintas lalu sekilas bayangan. Taeu teuk nuraka, ya, taeu ureuëng tamong nuraka. Ureuëng tamong nuraka, nuraka meutingkat-tingkat cit. Meunyoe syurga meutingkat u ateueh, nuraka meutingkat u yup. U yup. Maka Allah neupeugah lam Quran meunoe kan? ثم رددناه أسفل سافلين. Kemudian Kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah, asfala safilin. U yup that-that. Maka nuraka meutingkat-tingkat, meutingkat-tingkat. U yup, di miyup that-that, bak krak nuraka. Siapa penghuninya? Mereka yang pernah tinggal di ketinggian yang paling manyang inoe donya. Siapa beliau? Beliau adalah pemimpin yang zalim kepada rakyatnya. Itulah Bang Un. Fir'aun. Salam. Oleh Fir'aun, ya, menteri-menterinya lah. Hamam. Alien Salam. Namrud. Awak di mak Tuhan. Salam. Ureuëng kaya sombong. Karun. Salam. Ureuëng yang pernah mencoba membuat syurga di dunia. Raja Syiddad bin Ad. Salam penghuni-penghuni yang di bawah. Ya, John Lahab lah. Alias Abu Lahab. Salam, Mister Jahal. Abu Jahal. Nyawa nyan. Alèh nyan salam. Orang-orang yang seprofesi dengan mereka di masa hidupnya. Ureuëng nyang saban buet lagée buet awaknyan. Pemimpin-pemimpin nyang zalim. Geupeuéh sajan Fir'aun. Geupeugah bak Fir'aun, "Eh, Un, Nyoe adé ipar keuh. Saban ngon akai kah. Jih pih zalim lam donya. Ya, éh ju peusapat. Sampai karu-karu nyang pakai-pakai, éh ju. Ureuëng-ureuëng kaya nyang sombong, geupeuéh lé Allah sapat ngon Karun. Geupeugah bak ureuëng kaya sombong, "Hai, masa lam donya watée ka éh CRV sombong that awak jangen-jangen, biak keumaweng kok bacé na dulé. Hebat that kah. Di lam donya hana deuh lé ureuëng gasien, beungéh keuh." Ya, ureuëng kaya sombong inoe, di sampéng abang droe, keu nyang bang droe, keu bang Karun. Éh ju gambar. Ha, tiga aki keunoe. Nyan saboh ma lé iyah keuh. Ingat. Di sampéng nyan soe lom nyang seprofesi dengan Abu Lahab alias John Lahab. Abu Lahab masa lam donya paling benci kepada ureuëng beragama. Beliau adalah musuh besarnya, king of king, musuh daripada Nabi geutanyoe. Ureuëng nyang beuet ék unta geulawa ateueh Nabi. Maka ureuëng-ureuëng nyang benci kepada pembawa agama, beungéh keu abu-abu, beungéh keu waled-waled, beungéh keu ureuëng ba iéleumé lam pesantren, keu teungku-teungku nyang peugah agama, beungéh uroe nyoe ureuëng benci nyan, geupeusapat ngon John Lahab. Peugah bak Abu Lahab, "Abu Lahab, nyoe ngon keuh, nyoe daerah Tanjongan tinggai. Ha, saban ngon akai kah, hamé kalon keu ureuëng beuet. Hamé kalon keu ureuëng ba agama, éh peusapat." Ha, geupeuéh nan. Meunan-meunan lah. Maka gatu, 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 gatu lé Allah. Na ureuëng nyang brat geuazeueb, na ureuëng nyang hana geuazeueb. Si contoh lôn keumeung peugah meunoe. Neu lôn bôh studi banding saban that geutanyoe tamong lam peunjara, di dunia lam peunjara. Adapun ureuëng tamong lam peunjara di dunia, macam-macam variasi. Antara laén, sebagaimana disampaikan lé Pak Camat bunoe, na ureuëng nyang narkoba. Narkoba nyan mungkin meunyoe tasingkat, lagée bunoe nyan bahasa singkat. Bunoe na lôn deungoe bunoe Pijai, Pidie Jaya. Ha, mungkin nyan Pibruk, Pidie Bruk. Ha, atau meunan-meunan lah. Samcer, Samalanga, Curcuk. Ha, mesti singkat-singkat meunan, bahasa singkat-singkat. Nyan, lam peunjara na cit ureuëng tamong lam peunjara nyan na pancuri. Oh, bunoe cerita narkoba, Pak Camat na peugah narkoba. Di narkoba nyan mungkin meunyoe ta istilah cit narkoba, narik kolor bapak. Narkoba nyan narik kolor bapak, artinya tasut di luweue yah tu. Awak piep narkoba, awak sut di luweue yah. Aneuk haram jadah. Karoh lam pesantren dak keunan aneuk haram jadah. Nyoe ka kureueng gét bahasa biôh. Tapi nyoe ya, teuga teuk ulang sabab ka salah nyoe. Kon aneuk haram jadah, aneuk haram jakun. Isut di luweue yah, itu malée yah, ipeue aneuk nyan. Hanjeuet meukaneuk pih. Mabök, uroe nyoe sebagaimana sampaikan Pak Camat, ka malée tanyoe. Teudeungoe di Aceh beuklam lôn kalon, oh, bunoe beungoh, beungoh bunoe lôn tuan seumayang suboh. Aléh pakiban roh meukalon bak TV sigoe, lôn tuan jadi that lôn nonton TV, ham meunonton ju. Meunyoe roh tanyong malaikat, malam baroe peue filem ka hana peue lôn. Jareueng that meukalon tiep malam bak jalan sabe bunoe beungoh aléh pakiban roh meukalon bak TV. Di Banda Aceh, termasuk Wakil Gubernur Muhammad Nazar memusnahkan ganja 400 ton, bék salah. 400 ton teuk ganja bunoe di Banda Aceh. Nyan di Aceh. Jadi ka maju di Aceh ngon ganja. Ureuëng ka bangga ngon ganja. Peulom lawét nyoe ka na sabu-sabu. Nyang sabu-sabu sabe-sabe, barokon jak pok sabe bak binéh laôt. Peugah keu beulacan, lawét nyoe ka keunong sabu-sabu. Jih beda ureuëng keunong sabu-sabu ngon keunong ganja. Ureuëng keunong ganja pungo. Le keujadian ureuëng nyang keunong ganja, bila ka mangat meuteumé ganja pungo ju. Di Matang Geulumpang Dua, mungkin na pernah neubaca ureuëng jih, u ka u likot, daerah blah radeh, daerah peue kheun Pulo Pisang blah radeh. Keubeutulan paih lôn tuan trok u Jangka watée nyan, ipuplueng HP lé aneuk miet. Ipuplueng mah bak HP Teungku, uma neu Teungku tanyoe takeujadian pakon? Kamoe bamuwong 14 ranan Teungku. Bugak sang, daerah Bugak. Nyang pat neu Teungku, sidroe aneuk ikoh takue ayah. Lé ikoh takue ayah, ikoh jaroe, ikoh jaroe rat deh rat noe, ikoh aki, cok lé ayah, tijik-tijik iba-ba saboh nyan. Sehingga iba keunoe bak Kapolres Bireuen, watée diperiksa, rupanya akhir-akhirnya mabuk ganja. Daerah lôn tuan ramé nyang ka pungo. Peue hinoe na calon-calon baru. Ureuëng piep ganja pungo. Awak keunong sabu-sabu, nyan gura alam jih. Nyan teumasok na tauhid bacut. Jaroe tunyok u langét, mata pit, nyan meunoe-meunoe gok-gok. Nyan sabu-sabu. Nyan ulée gok-gok sabe jih. Peulom nyang model keunong ekstasi. Nyang ekstasi nyan pél asèe pungo. Awak luwa nanggroe ipeugét pél ekstasi nyan ibi keu asèe pungo, asèe pungo, teungoh dôh-dôh iteumeung asèe jidrop awaknyan, sebab awaknyan menyayangi binatang. Awaknyan binatang han jeuet poh, walaupun berbisa binatang nyan. Di asèe pungo han ipoh, icok pél ekstasi ipulop, ipulop lam babah. Asèe ka keunong pél nyan, asèe tidong ulée meugok-gok keudroe. Nyan meusi manok tajok ikeue han ipajoh lé nyan. Ulée meugok-gok. Ya, teulô nyan jih tipak-tipak joh hana peue lé. Awak keunong ekstasi lagèe nyan. Sebab pakon? Ata jatah asèe pungo irampok jih. Ipeugah bak asèe pungo, "Peue kah bah keunoe, kah bah pungo, oke, bah gantong, bah gantong, bah pungo lôn." Jadi awak keunong ekstasi, teuingot péng nyan meugok-gok, bah iduek ulée nyan meugok-gok. Meunyoe meuratéb teungku keuramat nyan. Nyoe ban peungaruh ekstasi, peungaruh sabu-sabu. Ureuëng keunong sabu-sabu keuropos. Keuropos ubeuet halôh maté tidong. Padahai leubeh utama minuman droe teuh daripada tajeuhak. Na kata-kata droe, meunyoe jieb ié, ata haleue, meunyoe bahasa hareuem jeuhak. Mungkin nyoe, meunyoe bahasa Arab, nyoe beuet nyoe peue kheun na kalimat-kalimat nyang laén lah. Ya, tanyoe kan na zahaba pergi, ada zahaba emas kan. Jadi bahasa-bahasa meunan nyoe meunan cit. Nyoe ureuëng nyang jeuhak minuman nyan. Padahai meunyoe tatem jieb ié droe teuh le that faedah. Tajieb ié jok, puléh batuk-batuk. Ya, tajieb mandret-mandret, iteubiet angén-angén. Hana saboh pih, Tuhan bi. Lôn tuan kamoe tukang-tukang dakwah, Teungku Mulyadi, Teungku Yunus, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mustafa Itangsi. Kamoe non stop tiep malam meujak teungku hana meuteumé éh, éh lam moto siat. Plek teungeut matam nyan moto-moto rot balek. Teungku Mustafa sempat meubalek moto rot lam jurang lam. Nyan dum teungeut kamoe, tapi alhamdulillah Allah mantong geuridha kepada kamoe. Neukalon badan ci neuteudong sampéng lôn meugoe neu suara badan droe badan lôn. Nyoe bajée raya kusuk, nyoe kusuk bajée paih. Agé mitu nurung. Maksud jih mitu ni kalau main filem. Nyan neukalon, padahai kamoe cukup hék lom. Tapi ureuëng-ureuëng nyang mengkonsumsi, ureuëng nyang keunong sabu-sabu teungku lam toko tinggai meukeurempeng ureuëng. Kaya ureuëng, ipajoh mangat-mangat, tapi watée ta ureuëng lagée karéng. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lôn peugah lom asoe peunjara ilée, ata peunjara. Lam peunjara na ureuëng nyang kasus narkoba. Na kasus ceumeucue lam peunjara. Pancuri nyan na teubagi-bagi. Pancuri geubagi-bagi. Meusi tacu silop, ya pancuri silop lah. Si tacu manok, ya pancuri manok lah. Nyoe tacu tangen, pancuri tangen. Tacu moto, ya pancuri moto. Meunyoe tacu péng, pancuri péng. Adapun pancuri péng, nau'ani. Dua bagi. Meunyoe cu jih niet masih digolongkan keu kata-kata pancuri, 10 juta, 20 juta, nyan mantong ipeunan pancuri. Ka icue péng malam baroe 20 juta. Nyan pancuri. Tapi meunyoe ka meu'en M, ka 1 miliar, ka meu'en cue le, nyan ka lé pancuri boh nan koruptor. Entah meuceukat keu koruptor, nyan sang kon pancuri. Padahai beliau adalah endatunya pancuri. Jadi lam peunjara soe nyang paleng brat keunong poh? Ya, pancuri manok lah. Pancuri manok watée iteumeung i Tanjongan, hinoe iseupôt lé awak gampông 17. 17 droe poh tom tum ilipak ngon silop igla pom kah racue manok muka na malée pom lam ié tiek dua gasapo. Ijok bak koramil, iteupok lé koramil dua geu, ijok bak kapolsek, ihamok lé kapolsek, itiek lam peunjara, iteumok lé awaknyan lom lam peunjara. Manok kacu muka na malée, kan beuraya bacut kacu, lam deh kan kacu keubeue. Manok meukeudroe ka han glah. Beungéh, bak pancuri laén beungéh. Ha, nyan keu tapi pancuri beungéh, ubeut hai cu. Nyan pancuri manok kok brat keunong poh. Meunyoe pancuri péng, nyan jeuet poh ureuëng ho. Beudôh polisi rab ireugam boh soh, ineuk soh ureuëng nyang koruptor. Si menteri-menteri kan, ureuëng rayeuk-rayeuk lah, pejabat-pejabat. Watée ineuk soh, nyan ibeuet jaroe, "Sab, tunggu dulu. Pak," ikheun bak polisi, "saya punya pengacara. Lôn na pengacara." Meusi karat isoh, nyan meubalek tamong peunjara. Kon jih tamong peunjara, tapi polisi tamong peunjara. Nyan keulebihan awaknyan ibeuet jaroe meuhatrét polisi u likot. Mam nyoe pancuri manok deungoe. Sab ibeuet boh soh polisi. Ék jikheun lé pancuri, "Pak, tunggu saya punya pengacara." Tasiwa pengacara trok 300 juta yum. Itanyoe tacu manok cit 25 ribée sikilo. Man 25 ribée sikilo manok, lhée boh sagai tacu manok. Padum boh tacu manok ngat meurumpok péng 300 juta. Ya, saboh kabupaten Bireuen lah payah tacu manok. Teuma ék sukses saboh kabupaten Bireuen tacu manok? Han mungken sukses. Meunyoe meunan peue ata takheun lé nyoe watée ibeuet boh soh polisi. "Pak, tunggu dulu, saya punya orang tua." Tung mitoh. Meunyoe meunan kan beda lom peugah, na ureuëng nyang tamong peunjara tapi hana ipoh, na ureuëng nyang brat ipoh di neuraka lagée nyan. Ya, peureulée peugah. Na ureuëng nyang brat geuazeueb, na ureuëng nyang hana geuazeueb, teumasok ureuëng nyang nan jih nan gét-gét. Masok dalam padang mahsyar ureuëng nyang awai geuhôi lé Allah, nyang awai geuhisab lé Allah, nyang awai geutawök lé Allah, nyang nan-nan jih nan Abdullah, Muhammad. Nyan dak geubangkét lam nuraka singoh nyan. Ureuëng nyang nan Muhammad, geujak ju malaikat ban geupinah batée lam nuraka, geupinah geukira-kira ban meureumpok nan geu Muhammad. "Bang Ahmad, nan droeneuh saban ngon nan Nabi. Anda dipersilakan keluar, Anda diberikan amnesti, Anda diberikan remisi oleh Allah. Silakan keluar." Geuteu'oh lé Bang Ahmad, "Terima kasih malaikat." "Yes," geuteu'oh lé malaikat. Malaikat jih bahasa Inggris. Pikir tanyoe mantong jih bahasa Inggris. Dudoe geucungke lom, meureumpok lom ban nan sab Hasyir, nan Nabi pih Hasyir. Meureumpok nan ureuëng Taha, nan Nabi Muhammad pih Taha. Meureumpok nan Yasin, nan Nabi Muhammad pih Yasin. Ah, masak Teungku. Watée seulaweuet. Kan meunoe nyoe. Watée seulaweuet kan, bunoe awai, keunan peugah. Pada saudara-saudara kaum muslimin, tadong siat seulaweuet kepada Rasulullah. Watée beudôh kan meunoe kheun. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Taha Rasulillah, Yasin juga Habibillah. Tahanya Rasulillah, Rasulullah, Taha Nabi Muhammad, Yasin Nabi Muhammad cit. Nyang keujeuet watée seulaweuet geuyue dong, dan meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, sungguh hana seulaweuet keupada seulaén Nabi Muhammad keucuali Nabi Ibrahim lam seumayang. Kan tom tadeungoe ureuëng meuseulaweuet keu seulaén Nabi Muhammad, na tom deungoe? Na tom deungoe ureuëng meuseulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Yaqub." Adapun Yakub nyan nan Nabi cit, ya. Hai kon nan Nabi Yakub. Ka hantom tadeungoe cit, "Sallallahu ala Daud." Adapun Nabi Daud, ya Nabi cit. Tapi tidak pernah itu diberselawat. Maka Taha dan Yasin nan Nabi Muhammad. Meunyoe talab dalail khairat, di mana dalam dalail khairat ada asmaun nabi, nan Nabi, termasuk Munzir nan Nabi. Alèh nyan tataeu nan Nabi hinan, termasuk Wahidun. Meutuléh Wahid, Wahid pih nan Nabi. Nyang keujeuet geupeugah nyoe, tanggong jaweueb. Adak nan. Adak laén, laén lom. Keujeuet nyang trok bak Wahid na Nabi nyan. Bèk salah-salah. Mana pada sini? Lop dalam iloh. Keujeuet malam nyoe ureueng nyang peugah pih roh nan. Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Adapun Wahab, ayah Siti Aminah. Wahab cit. Aminah binti Wahab. Wahab bin Wahid. Wahid bin Wahab. Maka roh nyang keujeuet nyang peureulèe lôn peugah, bunan beugèt-gèt ka. Meunyoe meunan nyoe geutanyoe tasambot datangnya buleuen Muharram. Di mana peristiwa buleuen Muharram? Peristiwa yang luar biasa yang terjadi pada 10 buleuen Muharram, bak 10 uroe buleuen. Geuboh nan deungon uroe Asyura. Sigohlom itamong Asyura diiringi di belakangnya dengan uroe Tasyu'a. Tasyu'a keu-19, Asyura keu-10. Di mana bak uroe keu-10, sungguh Allah Taala geupeufardu kepada Bani Israel, keu Yahudi geuyue puasa bak 10 Muharram. Maka Yahudi puasa awai bak 10 Muharram. Maka na peundapat ulama, supaya geutanyoe nyak bèk saban ngon Yahudi, geuyue tamah bak uroe Tasyu'a lom, uroe keu-19 dan uroe keu-10. Ada juga ulama yang berpendapat, sunat tatamah lhèe uroe ju keudeh, ata nyoe bak cok lhèe-lhèe, Tasyu'a, Asyura, dan tatamah bak uroe keu-11 siuroe teuk. Keulebihan bak 10 Muharram, di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, meusikon ata lôn tuan peugah, eunteuk sama-sama talop kitab lom, taeu keulayi. Kadang na silap bak taeu nyan, hana teuntèe. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, di dalam geuceurita, sidroe ureueng fakir. Ureueng fakir gasien. Nyan meunyoe fakir sang ka brat dari gasien lom. Meunyoe bahasa geutanyoe, gasien meuteng paneng. Na teu'oh mi meuteng paneng? Nyang geukheun meuteng paneng hana leumo, hana kaméng. Hana honda, hana icangen. Brat that gasien. Ureueng fakir nyan kareuna singoh uroe 10 Muharram, malam geupeugah bandum bak peurumoh, geupeugah bak aneuk. Hai, nyak. Hai ho teuh. Hai ma aneuk miet. Droeneuh teuh geuhôi ma aneuk miet keunoe eu bèk watèe lampu. Teungoh tapeugah keu ureueng fakir nyoe geukheun bak peurumoh geuh, hai. Singoh 10 Muharram. Singoh uroe Asyura. Puasa, puasa mandum. Aneuk miet puasa mandum, na deungoe? Na yah. Gèt cut bang. Paih 10 Muharram singoh puasa mandum, seunang, geumbira, puasa mandum. Rupanya Teungku ka sikhan uroe. Meutinggai geuteuk, nyan nyang ka gura nyoe bak puasa garang geuti ban saboh rumoh teuma buka eunteuk hana empat. Nyang pikeran keuchik keu teuma buka. Nyoe lam masjid ie putéh mandum sang nyoe. Oh, mang gawat nyoe. Dudoe bak geuduek-duek ureueng nyan tinggai geuh. Hah? Lam gampông nyoe na ureueng kaya sidroe. Méuh geucukôp le, pirak geucukôp le, payah tajak bak geuhnyan teuh. Lakèe seudeukah kadang teuh na, peulaén glah keu seutrop ngon keu éh. Tabloe éh ju meudua ribèe, tabloe seutrop saboh kaca, taplè lam drom, saboh rumoh teuma jih. Geubeudôh meugeujak teuma ureueng kaya nyan. Thok-thok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Geudong ureueng kaya nyan bak babah pintoe geutanyong, "Peue, Pak?" "Neubi seudeukah, yo. Uroe nyoe kon uroe Asyura. Kamoe ban saboh rumoh puasa, teuma buka hana empat. Kum seudeukah lah meu 10 ribèe, tabloe seutrop ngon éh. Droeneuh ka le that péng." Geutôi lé ureueng kaya nyan, "That péng pih péng droe, ku kon péng droeneuh." Buka hana malèe, muka-muka thot tapi. Lôn gasien cit lagèe droeneuh jameun, pih na lakèe-lakèe seudeukah. Kan apa leumo lé keudeh. Ternyata ureueng kaya sombong. Ureueng fakir nyan Teungku barna kareuna ka geudong lagèe nyan, geugisa keue, geubeudôh geuwoe, sira geuwoe, ie mata rhot meusinthong, idong meulambong luwa. Meugeumawö teuk. Geumoe, geumoe, un, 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 geumoe. Teungoh geumoe-moe geujak bak jalan, lewat Yahudi likot. Watèe jak Yahudi nyan ngon unta, kucudup, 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 ikalon ureueng nyan teungoh geumoe, ipeudong unta. Itanyong bak ureueng nyan, "Pak, kenapa bapakmu?" Ai, maksudnya pakon neumawö. Oh, jadi peugah sapeue nyan. "Kenapa bapak menangis?" Geujaweueb lagée nyan, "Bagaimana saya tidak menangis? Uroe nyoe kamoe puasa meusaboh rumoh. Alamat maté meusaboh rumoh." Peue jeuet meunan, Pak? Peue jeuet meunan? Kok weueh até ku, betapa wasnya saya. Geuthan weueh lôn. Lôn jak bak ureuëng kaya, ureuëng kaya nyan seuakidah, seagama ngon agama lôn jih ureuëng Islam. Malah satu suku dengan suku saya. Kuya lakée seudeukah bak jih meusiplôh ribée keuneuk buka puasa, troh that até jih. Ikheun keu lôn beurangkapeue kon péng ijok, i Samadiyah watée ku. Meukuboh-kuboh ya bah i Samadiyah. Ya waslah, weueh lah lôn. Padahai sangkira jitem meuseudeukah keu lôn uroe nyoe keumeung meudoa keu jih. Hari ini hari yang luar biasa. Idéh lé Yahudi nyan, uroe peue uroe nyoe, Pak? Uroe nyoe kan uroe Asyura. Asyura nyan peue, Pak? Hai uroe ke-10 Muharram, di mana peristiwa-peristiwa meuceurita teuh. Teuha haba Yahudi. Jikheun lé Yahudi nyan, Pak, neupeurhatian, Pak, apa? Icok unta Yahudi beudôh iwoe u rumoh. Iwoe u rumoh icok péng, Teungku, nyoe bahasa geutanyoe 1 juta icok péng. Icok péng 1 juta, iramah péng, ibeudôh jak jok keu ureuëng fakir nyan. "Pak, ini sedekah saya, Pak, 1 juta. Demi memuliakan 10 Muharram hari Asyura." Ukôb seunang di ureuëng tuha nyan, geujak lakée bak ureuëng kaya jih bunoe nyang ureuëng Islam 10 ribée, 1 ribée tan geujok u Samadiyah watée. Di ureuëng Yahudi nyan meutalakée tan 1 juta jok, geuneuk grob na, kôb seunang até geuhai geugrob. Hai ureuëng ka tuha. Rupanya geubeudôh ureuëng fakir nyoe meugewoe teuk, geuwoe. Watée geuwoe nyan geumeudoa sira geuwoe, "Ya Allah, neubri taufik dan hidayah Droeneuh keu Yahudi nyan ka meuseudeukah keu lôn, ya Allah." Eunteuk malam, rupanya ureuëng kaya bunoe nyang kriet putôh ubena bulée kriet geuh nyan. Meugeulumpoe teuk kiamat. Watée ka kiamat, ureuëng geubagi dua lé Allah lam padang mahsyar. Seubahagian duek di bawah tenda, di bawah panji-panji, yue payong. Tapi seubahagian lam uroe kha, lam uroe tarek, meununggu hisab Allah. Preh geuputuskan hukuman lé Allah. Ureuëng kaya bunoe, gobnyan dimiyueb payong, dimiyueb tenda, teungoh geupeuék-peuék bahô geuh. Gobnyan keuneuk tamong syeuruga. Rupanya geutajô malaikat geumat bak jaroe, geutarek u luwa, geukheun lé malaikat, "Pak, teubiet, Pak, teubiet, Pak, hanjeuet inoe, Pak." "Pakon hanjeuet inoe?" "Droeneuh kon lé calon ahli syeuruga, Pak." "Peue jeuet meunan?" "Ci Bapak kalon keudeh." Kalon teuk. Geupeuleumah teuk syeuruga, nyang na neueu syeuruga nyan. Oh, ma tari that-that lagée syeuruga. Nyata droe na awai, Pak, tapi ka bri kontrak. Peue jeuet meunan? Nan droeneuh nyang meutuléh bak pintoe syeuruga ka geuhapus lé Allah, ka geulie lé Allah. Ka geutuléh ngon nan Yahudi. Pakon? Na teuingat neubunoe uroe trok sidroe ureuëng fakir. Ya lakée seudeukah bak droeneuh, neuhina ureuëng fakir nyan, neukheun barang kapeue. Maka meuseudeukah Yahudi 1 juta meuseudeukah. Allah geuhapus nan droeneuh, geutuléh nan Yahudi nyan. Dan doa ureuëng fakir nyan mustajabah, gobnyan ka geuhidayah lé Allah tamong Islam. Preuek teukeujot geuh di ureuëng kaya nyan, hai meulumpoe geuh. Watée teukeujot, iteubiet reuôh u bubé geutik, singoh beungoh geuramah péng lé gobnyan. Geucok péng lé gobnyan trok meulimong juta, geubeudôh meugeujak teuk bak Yahudi. "Yahudi, oh Yahudi." "Pat, Pak?" "Ka bi kubloe syeuruga pulang." Itu lé Yahudi, "Lakée meu'ah, Pak, hana lôn meukat syeuruga lôn." Ka meunan meunoe, baroe kon keunan ka meuseudeukah kah keu ureuëng fakir jih. Nyoe basa geutanyoe adak 100 ribée lah, ataupun 1 juta, 100 ribée lah. Dah ka meuseudeukah. Oh, na ka geuklik, ka geumoe na meuneh jalan sayang, ko ka keu lôn meuseudeukah nyan, nyang keu ka lheueh geujak bak lôn, ilôn pih hana roh ku meuseudeukah keu gobnyan, roh ku kheun barang kapeue. Ka lheueh ku-eu beuklam lam lumpoe bahwa syeuruga nyang jatah keu lôn ka geutuléh nan kah, ya Allah, meunyoe meunan ka cok péng nyang pat 5 juta, beukabi syeuruga nyan pulang. Itu nyang lé Yahudi nyoe lagée nyan lumpoe, Pak. Hai lagée nyan keu lumpoe. Oh, meunyoe lagée nyan, Pak, nyan meulimong miliar hana peubloe lé, hareuga maté, Pak. Meugeugrob-grob teuk. Rupanya Allah geutuléh nan ureuëng Yahudi nyan, Yahudi nyan karena jideungoe meunan cerita, sangat gembira dan sangat senang. Rupanya doa ureuëng fakir jih bunoe gobnyan geutamong Islam dan mati dalam keadaan meuiman kepada Allah. Nyan. Meusigoe lagée lôn tuan peugah, nanti nyang lom bak teungku-teungku nyoe ramé that teungku-teungku mantong inoe, nyoe na cerita nyan dalam. Nyan neukalon dubna keulebihan uroe Asyura. Dan peue lom peristiwa Muharram. Rupanya bak 10 Muharram nyan allazi taballahu fihi ala Adam. Uroe geutueng taubat Nabi Adam. Entah tameuceukat keu taubat. Mafhum daripada taubat na desya. Meunyoe meunan apa kesalahan Nabi Allah Adam? Kita ilée bék ta dari segi dosanya, bék ta dari kesalahan. Tapi hikmah di balik itu apa? Nabi Allah Adam watée geupeugah lé Allah, bunoe lôn peugah cerita singkat gambaran Nabi Allah Adam sehingga terjadi taubatnya di 10 Muharram geutueng lé Allah. Watée geupeugah Nabi Adam lé Allah, tinggai Nabi Adam lam syeuruga sidroe geuh. Sidroe geuh lam syeuruga. Allah neuciptakan dua boh cicém. Maka cicém nyan ilôb lam syeuruga, jidong ikeue Nabi Allah Adam ateueh bak kayée, mayang-mayang cicém nyan. Nabi Adam geukalon ateueh cicém nyan, geu-eu sabe-sabe lé Nabi Allah Adam. Imayang laju-laju cicém nyan. Adak bahasa geutanyoe teuingat Nabi Adam, adak meulông lagée nyan. Cukup seunang até teuh, na pat tamayang-mayang, na pat tameupeugah-peugah haba, na pat tameuproh-proh masalah. Nyoe kon roh cicém lagée nyan, tanyoe sidroe teuh. Ka wék-wék ban saboh syeuruga, adak istilah bahasa geutanyoe ka lagée ureuëng gadôh-gadôh pi sidroe teuh. Allah neuteupeue ata nyang lam até Nabi Allah Adam. Neutanyong bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa di lagée nyan?" "Hawa, ya Allah, Hawa. Hawa lah." Ha, mungkin nyang keujeuet buat Siti Hawa. Mungkin meunoe sangkira geuseuôt nyang na meuhot, meuhot, meuhot geuseuôt. Mungkin geuboh nan ya Siti Meuhot lah. Nyan mungkin, tapi banyak nyang bak abu nyan. Ah, payah kugisa droe ku lom yak peuleupat masalah nyan. Allah neukheun, "Adam, seumayang. Lôn keumeung cok tuleueng rusok gata siblah rak wie." Geucoklah tuleueng rusok Nabi Allah Adam siblah rak wie. Geupeugahlah keu lawan jenis. Meunyoe meunan tacok keusimpulan ilée beu. Ureuëng inong geupeugét bak tuleueng rusok ureuëng agam. Hai, hai. Bak tuleueng rusok droeneuh ka lheueh geucok lé Allah geupeugét keu calon peurumoh droeneuh. Nyang keujeuet geutanyoe ho nyang tajak taseutôt tuleueng rusok droe teuh. Tajak sikula u Amerika. KKN u Australia. Menetap di Sumatera Utara. Meuteumong peurumoh awak Samalanga. Ka tajak u luwa nanggroe, tapi pakon peurumoh awak likot moh meurumpok. Rupanya tuleueng rusok geutanyoe hina geupeugah lé Allah. Geucok tuleueng rusok geutanyoe likot moh geupeuduek, jak aju ban saboh nyan. Jadi tuleueng rusok droe teuh taseutôt. Maka watée meurumpok ngon sinong nyan, sab saboh SMS langsung terbalas. Langsung isambot, jadeh kawin. Di gampông lôn teungku kon haba dusta ata lôn tuan peugah. Sidroe aneuk miet muda teungku di SMS, SMS. Aléh kiban mungkin tebak-tebak nomor lah. Meureuet u Jakarta, teungku Jakarta. Keu wartawan metropolitan di Jakarta. Wartawan aneuk inong nyan. Di SMS, ibeudôh sinong nyan teungku poh 2 malam troh u Tualang Cut ijak u keudè Tualang Cut. Poh 2 malam dari Jakarta ibeurangkat lé poh padum wartawan troh iseutôt si agam nyan. Meurumpok ngon si agam nyan karena ka trok geukheun lé ureueng inan. Nyoe ka trok ureueng inong bak ureueng agam payah meukawen. Meukawen lah. Meukawen tu. Diklik sinong nyan, itelepon keluarga jih teuharu, ipeugah, "Mak, lôn lagèe lam lumpo, trok Aceh ka meukawen." Kan cukup hayeue teungku cerita. Ipat di Jakarta meuturi tan keunoe u Aceh ijak yak lét. Pakon? Yak seutôt tuleueng rusok droe. Maka geutanyoe teungku meusi adak bahasa, geutanyoe gunci-gunci 12, taseutôt bawot-bawot 12, bèk taseutôt-seutôt bawot 17 hai lét. Meunyoe gunci nyang taba, gunci 10, baôt 10 taseutôt adoe. Meunyoe baôt nyang gunci 12, baôt-baôt bék baôt 10, heuntée tapeulop baôt 10, teusut u luwa, hai dong. Jadi nyang taseutôt nyan seunambong tulông rusok droe teuh. Geutanyong lé sidroe ureuëng di ureuëng Tanjong nyan, "Teungku, na ureuëng agam hinoe dua boh peurumoh keuneuk dua krek wit." Sambong-sambong, sambong lom. Ilop sambong. Meunyoe tulông rusok geutanyoe putéh, ya putéh lah peurumoh teuh. Meunyoe tulông rusok geutanyoe itam, ya maklumlah, biru dongker lah peurumoh teuh. Maka Allah neucok neupeugah Siti Hawa. Allah neupeurintah bak Nabi Allah Adam, "Adam, salat, seumayang." Coba kita lihat, cit takalon ilée ureuëng lam syeuruga geuyue seumayang lé Tuhan. Ureuëng lam syeuruga geuyue seumayang lé Allah. Itanyoe meusampéng syeuruga tan ka hana seumayang. Pat lembong that tanyoe. Entang tah iduek sombong tanyoe. Allah neupeurintah salat. Maka untuk geunabi barangkapeue lé Allah beuna seumayang. Walaupun seumayang itu bukan jalan cari rezeki, kan saboh jalan untuk mencari rezeki, tapi Allah akan memberikan rezeki melalui salat. Allah akan memberikan pertolongan melalui salat. Cit takalon lam Fatihah. Cit peurati, cit peurati talôn peugah. Watée tadong seumayang tabaca Fatihah keu meunoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Kan begitu kalimatnya. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kami minta tolong. Jadi awai iyyaka na'budu geupeuduek ikeue, iyyaka nasta'in likot. Lheueh droeneuh kamoe seumah ya Allah, ka lheueh taseumah Allah, wa iyyaka nasta'in, droeneuh ya Allah kamoe lakée tulông, barô lakée tulông. Jadi beuna ka na'budu bupah. Meunyoe paih iyyaka na'budu nasta'in akan selalu datang pertolongan sabe trok. Ada hana payah lakée trok keudroe pertolongan. Ban keue paih nyang bah likot beuboco seutôt ban keue. Boco ban likot, teutap-teutap ban keue. Meunyoe ban keue paih. Tapi meunyoe ban likot boco, nyoe ban keue jak ukeue, ka putôh teungku. Nyan ka lé ija kaphan biar daluk. Ban likot ijak ukeue, ban keue ka ibalek likot. Nyan ka salah peraturan. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe gadôh talakée tulông bak Allah, iyyaka na'budu jadeueng. Niet iyyaka na'budu. Seumah Allah hana gét paih, gadôh iyyaka nasta'in sabe bak Allah. Lakée tulông. Awak meunoe, na ka maté udeueng ka mulai lakée tulông bak Allah. Ya Allah, Teungku. Nah, bantulah ya Allah. Tak gawat kali nyoe maté mandum udeueng. Nyang pulom patah deueng, bom patah deueng ka peugah uma. Musibah tanyoe Teungku Buklam. Iya that raya padahai udeueng 30 boh sikilo. Patah deueng ku 7 meter, na patah. Habéh mandum ku, habéh mandum kiban na peugah pulang keu Allah. Cit keu Allah dah pulang, keu toke dah pulang, hai dong lah. Nyan teuka pulang, teuka habéh pulang keu Allah. Awak pula campli, teuka keuriting ôn, ka mulai duek ata teuh. Ya Allah, Teungku. Neubantu ya Allah ka keuriting lom ôn. Padahai barosa racun nyan ipeubloe 350, ka lheueh racun, hai batéh meutamah brat. Na ipeugah lé awak ulim uroe nyan yue seumprot ngon iboh krot ka lheueh cit. Peugah lé awak meulasah mamplam uroe nyan ngon rinso yue boh minyeuk gah ka lheueh pakèk jih hai batéh. Kok brat keuriting boh lagèe nyan padahai boh teungoh meuhai. Ka keuriting ôn. Ka hana yum nyoe, ya Allah, ka boh padahai teungoh meuhai. Uroe nyan ôn-ôn paih, boh-boh paih. Ka murah that yum. Kali-kali nyoe, nyoe lagèe nyan, boh hana paih, ôn hana paih, boh nyang hana paih, pada peubuah boh-boh laén dah. Maksud jih boh laén nyan boh u meunan. Mungkin muphom droeneuh laén nyan khilafiah lah. Nyan dak ulama-ulama keunan khilafiah cit. Ka. Gadôh lakèe tulông bak Allah, awak pula campli lakèe tulông bak Allah, tapi asa tan geuseumayang, lalè geuseumiram. Mugrib barô geuwoe geuh nyan mantong dijik-jik drom. Isya meukuwit lam sagoe. Suboh, babai suboh. Gadôh lakèe tulông bak Allah, tapi iyyaka na'budu hana geuh. Jadi payah sang-sang meunoe na, sang-sang. Payah tabalek keu gobnyan Fatihah, meunoe payah geukheun baru mantap keu gobnyan. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Bak Droeneuh, ya Allah, kamoe lakée tulông. Meunyoe neutulông, wa iyyaka na'budu, nyan ka kamoe seumayang, ya Allah. Akai tanyoe. Ya, akai tanyoe. Ulama-ulama kheun, iyyaka na'budu cukup mantap. Lé iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Ka sabe-sabe ju. Ci takalon ulama-ulama geujak u Tanoh Suci. Abu Ali Paya Pasi langganan Tanoh Suci. Abu Wahab Matang Peureula karap iteubiet KTP Arab. Abu Kamaluddin Arbi di Alulhu, di Paya Gajah Alubu. Tiep thon jak u Arab, Tanoh Suci. Abu-abu sabe-sabe geujak u Tanoh Suci. Itanyoe Tanoh Mirah 8 thon teungoh hana leupah. Beda that-that, padahai na beda Tanoh Mirah ngon Tanoh Suci. Tanoh Suci 30 juta bée péng, Tanoh Mirah 30 ribée, hana trok jih jak. Allah geutôb jalan keu geutanyoe. Pakon? Gadoh iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu le tuwoe. Coba kita kembali kepada pembicaraan masalah Nabi Allah Adam. Nabi Adam geuyue seumayang lé Allah. Salat Adam. Begitu salat Nabi Allah Adam, geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi ka teuduek Siti Hawa. Cukup cantik Siti Hawa. Cantik that-that Siti Hawa. Pakon lôn peugah meunan cantik that-that Siti Hawa dan lôn ulang-ulang? Sebab meunoe, muphom bak uroe nyoe asai meuceukat nan Siti Hawa hana lagak ureueng. Sidroe aneuk muda i-SMS aneuk inong. Trép di-SMS ka trép, sinong nyan pi balah-balah. Itanyong sinong nyan, "Ini siapa, Ci? Boleh kenalan nggak?" Balek, ibalah lé si agam, "Ini Johnny gitu loh." "Kamu siapa, Ci?" Watée ikheun siapa Ci nyan, tantang Jakarta tinggai. Padahai gampông Meulum tinggai. Rupanya ka hai pike lé po agam, bak saboh watée di miss call, kram i miss call, ditanyong, "Dek, sebenarnya nama adik siapa?" "Jujur-jujur aja, Adik. Ini kalau memang jujur, nanti mungkin kita ada jodoh, nanti kita merit." Itu nanya pikiran, "Peue ta merit?" Itu nyang bangun, "Merit nyan peue ta?" Itu dengan alah kena ubat nyang watée cirit-cirit tajib ah. Itu uleh sidroe teuk jih norit hai pel cirit. Oh. Ijaweueb sinong nyan, "Bang, saya mau jujur nih ya. Ya, nama saya Siti Hawa." Watée ikheun Siti Hawa di po agam HP bum rot bak jaroe. Payah mat HP 12. Teubayang laju lam até si agam nyan Siti Hawa ka meuramah. Nyoe Siti Hawa ureueng hi, meunyoe ngon moto tang adik kakak dua. Uroe nyoe teubayang tanyoe Siti Hawa, Umi Kalsum, Fatimah, Aisyah, Rabi'ah, Safiah. Nyan cit teumon-teumon lheueh keunong tsunami uroe nyan. Kaya? Ya teubayang tanyoe kan hana ganteng ureueng jih, hana lagak, hana cantik, hana manis. Tapi watée kita miss call, kadang yang, "Siapa namanya, Dek?" "Saya Meli." "Ini siapa?" "Sinta." "Ini siapa?" "Selfie." Nyan teubayang yue payah tameureumpok ngon Selfie sigoe. "Dek Selfie tinggalnya di mana?" "Saya di Jeunieb." Oi, kota tinggai. Padahai u ateueh leue geude tinggai. Meutatelepon tu tapakat meureumpok ngon Selfie. Watée ka toe tajak tatelepon tret-tret nyang teuh jih. "Dek Selfie pakai baju apa?" "Merah." La ilaha illallah, nyan lagak jih. Ban taeu Selfie, la ilaha illallah, oh Selfie, oh, meunyoe tapeudong di samping moto Rio, meutarek Rio tinggai jih. Ya, hai. Na muphom lé. Nyang ata lôn keumeung peugah na muphom. Nyang lôn keumeung peugah nyoe bahwa utai geukheun Siti Hawa nyan kon hana lagak ureueng. Nyan bèk tanggap beutanyoe sang-sang Siti Hawa hana lagak ureueng. Watèe neupaleng Nabi Allah Adam neukalon ateueh Siti Hawa, jibeudôh beulékok geuh. Tari that-that ureueng. Geubeudôh si Nabi Adam, wah, geuneuk teugom laju. Geuneuk teugom, geuseutôb lé Allah, "Adam, oh! Hana meunan. Meukawen ilèe. Meunikah ilèe. Ba jeulamé ilèe. Hana meunan." Nyoe bahasa geutanyoe, meunoe lah geujaweueb, "Di payah meukawen ya Allah." Payah. Bukon jeuet tembak langsung. Maka Allah neupeugah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangka. Beurangka ho, hai, peue beurangka soe? Tanyoe beurangka ho. Buet nyang tapeubuet beurangka. Beurangka ho hana taseumike-seumike. Padahai geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Tanjongan nyan ureueng tuha awai. Yoh galom tingat lôn dan galom tingat droeneuh, na tingat na? Hana. Geukheun lé ureueng tuha awai nyang na di Tanjongan nyoe, nèk geutanyoe jameun, ureueng buka uteuen di Tanjongan nyoe, peue geukheun? Tajak u glé nyak, tajak koh gigeuh, takoh nyang kreueh keu goe kawi. Beutôi-beutôi beuhe ngon cibeuh keu seuneulheueh beuna taseumike. Tapi uroe nyoe teunyata peue nyang tapeubuet nyan le that-that ureueng nyang hana pike keu seuneulheueh. Maka Nabi Allah Adam geupeunikah lé Allah dan geuyue ba jeulamé. Jeulamé jih adalah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad saboh nafah 100 goe. Saboh nafah. Watèe geukalon ateueh Siti Hawa, tingat Nabi Adam, meunyoe nyan ureueng peue meuseureutoh, meuseuribèe. Geulantak aju. Watèe geukheun, teunyata 30 goe. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, 70 goe teuk han lé." Peukarat. Tapi ka han ék ranoe, rat deh beu-ék lah. Allah neupeurintah Adam tamah saboh nafah teuk. Maka geutamah saboh nafah teuk barô ék. Nyang keujeuet keureuna bahasa geutanyoe watèe ba jeulamé na istilah jih ba pending ilèe. Maksud 10 mayam, jok lhèe mayam lé keu tanda jadi. Ya, ikan bak dua goe. Tujoh mayam teuk, ya, setelah gerbang-gerbum lah. Hai, maksud jih setelah gerbang-gerbum nyan lheueh khauri ka rhot ayan, rhot droe mayam meunan. Gawat that goe nyoe. Ka brat muphom meuneumieng ureueng tuha. Ka, hai, lé singkat mantong nyoe le that-that ceurita nyoe, nyoe panyang that nyoe paki. Meunyoe peugah hijrah Nabi, kon hijrah Nabi cit suboh keudeh geubeurangkat teuk. Han keu datée suboh teuk tabeurangkat sigoe tawoe. Ka. Sehingga watée ka tinggai Nabi Allah Adam ka lheueh neupeukawen tinggai lam syeuruga dua, na sibak bakée Allah geularang han geubi pajoh-pajoh. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Bulan pun datang silih berganti, tahun pun silih menjelang. Teunyata bak saboh uroe lôn peugah singkat mantong. Iblis laknatillah itamong lam syeuruga, ipeugah bak Nabi Allah Adam dan dirayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayée nyan." Boh kayée peue? Nyan keuh boh kayée khuldi. Iboh nan lé Iblih. Jadi Iblih nyang boh nan bak kayée nyan, khuldi. Meunyoe tapajoh nyan kekal gata i dalam. Nabi Allah Adam han geupajoh. Irayu bermacam rayuan, tapi tidak termakan oleh rayuan gombal Iblis. Iblis tidak tinggal diam, berbalik arah, igisa keudeh bak Siti Hawa. Iya rayu Siti Hawa, ternyata lolos dan berhasil dengan sukses. Siti Hawa geupajoh boh khuldi. Watée lheueh pajoh, meunyeusal teuk, geukheun lé ureuëng nyang kheun, "Al-fikru qablur ribhan, an-nadmu ba'du khusran." Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian sungguh tiada berguna. Maka Siti Hawa geujak lapor bak Nabi Allah Adam, "Ya Nabi Allah, kiban Siti Hawa, ka lôn pajoh boh khuldi." Alah, ya Allah. Na lagèe nan gawa dempeue baju. Aek kuteun. Paki lé, paki lé. Geutanyoe di dawa peue paki, teuma keuneuk pajoh droeneuh lom. Keupeue kupajoh ilôn? Nyan saban dua tu. Meunyoe hana neupajoh droeneuh, hana cinta neuh keu lôn, cinta. Nyang keuh lôn ka salah. Syeuruga kon teumpat ureueng salah. Teuntèe lôn geupeuteubiet lé Allah luwa, droeneuh dalam. Meunyoe droeneuh cinta ngon lôn, apalah arti cinta kalau anda tidak mau berkorban? Ya, droeneuh tinggai dalam, lôn luwa. Man meunyoe neupajoh droe-droeneuh pih salah, bandua geupeuteubiet, ya meusapat lom luwa. Pike Nabi Adam, sang nyoe jih meunan. Meupajoh teuk. Watèe geupajoh geutajôh malaikat, khuam geuceukak bak takue. Meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen. Nyang keujeuet Nabi Adam sibuleuen han leupah geupajoh makanan. Han leupah geujak wie, nyang keujeuet hikmah sibuleuen puasa. Nyang keujeuet puasa geuyue theun droe teuh sibuleuen, untông sibuleuen meukeumat, meunyoe meukeumat sithon, abéh teuh. Dum sibuleuen cukôp le ureueng tinggai sipuasa. Meunyoe sithon. Hana le sibuleuen Teungku Imum ju piep rukok jalan. Kiban Teungku Imum, hai dah pike lé ya. Ikei dah dosa ka keu dosa ya. Hai meunan lah, leubeh kureueng kan. Sithon ka meukarat deh. Meusibuleuen mantong na ureueng nyang beu-beu that meunan bak 17 ka. Meudawa ureueng. Na nyang peugah singoh uroe raya, na nyang uroe nyoe uroe raya, na nyang dua uroe puasa langsung uroe raya. Na nyang hana puasa meusigoe anggap cit uroe raya. Gajah duduk, ija cap gajah duduk, awai keunyan tu. Beungoh uroe raya ka keunong baju jaket lom. Tupi sit manyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya rata meumajaroe ngon gob, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. SMS lom rata ureueng minal aidin wal faizin. Mohon. Tuléh peuntôi lom. Boh leumang, boh leumang, anu, leumang, boh labu. Meu'ah dosa lôn lahé dan batin. Meubungong jumpa saboh lam tangke, peuduek lam batée jok keu raja. Lé raja teuh lôn galak keu bungong jumpa. Meu'ah dosa lôn lahé ngon batin, ya, meunyoe na umu singoh tam paké lam keulai. Ban tacék tadayong bak peurumoh geuh, abang kiban kali nyoe peue kah lé dua uroe puasa. Nyan minal aidin wal faizin awai nyang kheun. Puasa dua uroe. Maka Nabi Allah Adam meuneupajoh teuk boh khuldi ka geupeutreun lah u donya. Hikmah jih, nyoe hikmah tapeugah. Ngon wab salah Nabi Adam nyan na donya. Meusi cara lahé jih, cara lahé tapeugah. Meusi hana salah Nabi Adam, ék na geupeugöt donya? Hana, karena ka salah Nabi Adam, geupeugöt donya karena untuk geuusé Nabi Adam, geupeuteubiet Nabi Allah Adam. Hawa teubiet, Adam teubiet, geupeugöt donya. Ngon wab na donya nyoe, ka na geutanyoe. Ini entah salah Nabi Adam geupeugöt donya, entah salah donya, adalah donya-donya. Ngon wab nyan nilai tapeugah, ka na geutanyoe na Nabi Muhammad. Man ti hana geutanyoe, hana Nabi Muhammad Teungku. Mungkin hana. Pakon hana Teungku? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Aku utus engkau ya Muhammad, lé Allah, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Jadi, kira Nabi Muhammad ngaji keu rahmat sekalian alam. Adapun manusia itu alam juga. Meusti kira hana manusia, ya mungkin. Sebab idih Allah neupeugah lom, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Nabi nyoe contoh teuladan. Keu soe contoh? Keu geutanyoe, meusti hana geutanyoe. Ya keupeue contoh? Hana soe cok contoh. Contoh na, hana soe cok contoh. Lagèe na guru hana murid, keupeue guru? Wah, lôn, nyoe lôn guru, lôn guru, murid soe? Hana. Karena geutanyoe ka na murid, maka beuna guru. Karena na guru, ya bolehlah beuna murid. Nah, hikmah jih kan ngon wab salah Nabi Allah Adam nyoe. Nyang keujeuet bèk tapeugah salah nyoe, meusti walaupun pada hakikat jalur cerita jih salah. Tapi hikmahnya cukup rayeuk. Nabi Adam geukirém u donya lé Allah dan Nabi Allah Adam nyang pula bak kayèe lam donya. Maka Nabi Allah Adam ka mulai neupajoh makanan donya. Watèe ka neupajoh makanan donya, Nabi Adam ya ka mulai neuboh najih lah. Ka mulai neutoh ék. Yoh lam syeuruga, Hana. Rupanya lam syeuruga hana toe-toe ék. Pajoh mantong, hana toe. Nyang keujeuet meusti droe-droe neutamong syeuruga singoh, bèk tanyong-tanyong bak malaikat, "Malaikat, numpang nanya, toiletnya mana?" Nyang geuseuôt lé malaikat, "Ah, hinoe kah, hana toe-toe pajoh mantong." Di donya, asai ka tapajoh makanan donya, ka mulai toe ék. Ureueng hana pajoh makanan donya, hana toe ék. Na peureulèe bèk toe ék, bèk pajoh makanan donya. Hana mungken, Teungku. Na ureueng nyang hana pajoh, na cara lahé lôn peugah, hana pajoh makanan donya tapi hana teubiet ék. Ureueng nyang udép. Na, Teungku, na. Aneuk miet lam kandongan mak 9 buleuen. Adapun 9 buleuen lam kandongan mak, peu udép peu maté? Udép. Mek-mek. Tapi hantom peureunah itoe ék. Hana ipajoh bu. Ka hantom peureunah watèe lahé aneuk miet, blak lahé dudoe teubiet ék, ubé ék keubeue raya. Tatanyong bak dokto, "Dokto, nyoe kok raya that ék?" "Nyoe ka 9 buleuen toh-toh nyang keu nyoe barô teubiet." Pajan barô itoe ék? Watèe ka ipajoh bu. Pajan barô itoe ék? Ka ijieb susu mak. Ka mulai itoe ék, ka tapéh pisang ka itoe ék. Nyang keujeuet, Nabi Allah Adam ka neupajoh makanan donya, ka itoe ék. Maka tacok keusimpulan, donya nyoe adalah WC Nabi Adam. Geutanyoe mandum, mandum adalah WC. Hai Teungku, ka geutanyoe lam WC, Teungku Imum, lam WC cit. Pak Geuchik, lam WC cit. Camat, lam WC cit. Bupati, lam WC. Gubernur, nya, laju gun. Gubernur keu lam WC, lam bagan. Apa saban cit? Pakon Teungku lam WC? Nyang keujeuet uroe nyoe sabe-sabe nyoe meulabô ngon ék, pakon lam WC tadong. Na peureulèe Abu Gleh, teubiet lam WC. Na peureulèe Abu Gleh, teubiet lam donya. Alias mampus. Tanyoe lam WC tadong meulabô ngon ék sabe-sabe, hék tapeugleh meulabô sabe ngon ék. Aneh nyoe Teungku, lôn tuan buktikan. Neubeudôh beungoh hai mi meutuwah, singoh ban beungoh, bèk neurah-rah muka, neudong bak ceureumen. Neukalon ata meutumpôk bak binéh mata nyang kuneng nyan kon méuh nyan. Nyang meutumpôk bak binéh mata geuboh nan ék ma. Hana deungoe lé, ya? Ata meutumpôk bak mata geuboh nan ék mata, di miyueb mata na idong. Meunyoe taculok jaroe lam idong, lam idong nyan pih meukeureupeung-keureupeung lagèe pisang salè teucroh. Geuboh nan ék idong. Di miyueb idong na babah. Lam babah na gigoe. Bak gigoe nyan na kuneng, na mirah, meunyo nyan capli hana gét céh, na meulhat. Geuboh nan ék igoe. Di sampéng babah na punyueng. Meunyoe taculok jaroe lam punyueng, hinan pih lagèe geri solut. Coklat. Geuboh nan ék pu. Peubuet pusat hana meuteuneng. Hana deungoe. Ata lam punyueng geuboh nan ék punyueng. Di miyueb babah na keueng, di miyueb keueng na takue. Meunyoe taeu bak takue pih meunan meulipiek lagèe oli Top One. Geuboh nan ék takue. Di miyueb takue na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih meulipiek lagèe pliek itam. Geuboh nan ék geutiek. Di ujong geutiek na sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak ukée pih na ék. Eunteuk taeu ék bak ukée meunyo itam, cogok nyan teumok kuah, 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 hai tajép. Geuboh nan ék ukée. Di miyueb dada tapeutreun u yueb na pusat. Meunyoe tajeungeuk u dalam, dalam pusat na ék. Geuboh nan ék pusat. Taputa u likot na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Meunyoe tabuka punggong, di dalam pih na ék. Geuboh nan ék. Tato ék punggong. Ai ka beutôi keunan ék punggong, bubuet ék pusat lom. U yueb lom bak ujong gaki na gukée lom, na ék lom. Meunyoe meunan hai. Eunteuk tapeutreun keunira uroe nyoe. Ban saboh tuboh geutanyoe meulabu ngon ék. Tapeugleh ék mata meulabu ék idong. Tapeugleh ék idong meulabu ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng meulabu ék igoe. Tauet ék igoe meulabu ék takue. Tapeugleh ék takue meulipék ék geutiek. Tapeugleh ék geutiek meulabu ék ukée. Tapeugleh ék ukée meulabu ék pusat. Tapeugleh ék pusat meulabu ék punggong. Maka Allah neukirém keupada geutanyoe huköm taharah. Allah geukirém, ié geukirém huköm taharah untuk tameusuci, tapeugleh droe, tawoe bak Allah, supaya nilai geutanyoe di hadapan Allah bukanlah dub nilai ulée ék. Ka, di 10 Muharram neuteurimong taubat Nabi Allah, neuteurimong taubat Nabi Adam, geutaubat bak 10 Muharram, peristiwa Asyura neuteurimong taubat Nabi Adam, itu yang pertama. Dalam peristiwa 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyyan. Neuangkat Nabi Allah Idris neupeuduek bak langét keupeuet watée Nabi neuisra dan mi'raj meureumpok di bak langét nyang keupeuet. Nabi Allah Idris manusia pertama yang mendapatkan ilmu menjahit, ilmu cocok. Nyang keujeuet bak neupike hebat that bordiel droe Nabi Idris gurée neuh. Nabi Idris nabi yang pertama yang mendapatkan rumus matematik. Ileumèe keumira. Nyang keujeuet bèk neupike hayeue that kalkulator. Kalkulator endatu keu Nabi Idris. Itu orang yang pertama mendapatkan. Bak 10 Muharram neucok lé Allah neupeuduek bak langét nyang keupeuet bak teumpat nyang tinggi. Peulom 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Allah neupeuteubiet Nabi Ibrahim lam apui. Pakon? Itot lé Raja Namrud. Raja Namrud gura buet jiprang Ilahi. Soe han turot jiyue teuduek phon Nabi. Macam cara diilang, macam dicari. Nabi Ibrahim Allah lindungi, Islam tetap tinggi. Ipudeb apui ubé raya, ubé lapangan bola. Ikheun lé Namrud bak aneuk buah, "Hei anak buah, ambil Ibrahim, lemparkan ke api." Watée icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak apui, 800 meter tiek ngon apui awak bah ijeuet lé. Ipeubalek lom bak Namrud, "Namrud, hanjeuet tatiek." "Pakon?" "Seuuem that, kamoe 800 meter meudang ka tutong hanjeuet meujak lé keunan, kiban neutiek jih." Ilôn lé Namrud, "Raya that keupeudeb." "Ata raya that nyoe." Nyoe cit. Ka susah Namrud kiban cara tatiek nyoe. Di SMS lé syaitan. Pakai kartu XL. "Eh, Mas Namrud, neupeugét peutah, neupasoe lam peutah, neutarek inoe, ipo Ibrahim keudeh, hana payah neujak." "Eh, makasih, Mas Iblis. Cantik kali SMS-nya." Ipeugét peutah, yue tarek bak ureuëng ramé-ramé, tarek, rupanya mantong han ipo. Yue tamah lom, kub jai ka ureuëng tarek, mantong han ipo. Di SMS lom, "Mas Iblis, nggak mau terbang ini?" Ikheun lé Iblis, "Hai, kayu yah hi, yah Ibrahiman, Azar, coba perintahkan dia untuk tarik." "Azar, ada apa? Coba tarik." Geubeudôh Azar aneuk geuh keu Nabi Ibrahim, geu-eu aneuk geuh ka peurintah raja, geujak dong cit geujak tarek geuh nyoe likot. Nabi Ibrahim neupaleng u likot ban eu na ayah neuh lam kawan. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri lôn beuipo lam apui bék malée ayah lôn, ya Allah." Maka wum, wum, teubeupo Nabi Ibrahim. Watée teungoh ipo Nabi Ibrahim, Allah neupeugah bak apui, "Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat pada Ibrahim. Suap teubapo Nabi Ibrahim. Watée meulayang-layang Nabi Ibrahim keuneuk rhot lam apui. Neutajô malaikat krum geuteugom bak kursi, geucok kursi saboh nyang na lam syeuruga, blak geuculok bak punggong Nabi Allah Ibrahim. Ka na kursi Nabi Ibrahim, hana payah peugét partai kan. Keudeh yue lam apui. Keudeh itreun ju keudeh iteubiet bak gaki kursi Nabi Ibrahim iteubiet ié, iteubiet boh kayèe keu makanan. Itamong cicém dua boh idong u uneuen ipot-pot Nabi Ibrahim santai lapui, lapui santai. Nyang meulang ié ada meusantai. 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim. Peue lam 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong nyang manyang. Malam nyoe beutôi tahalang ié peugöt bot. Nabi Nuh ateueh gunong geupeugöt. Geujak mita utôh, meunyoe tapeugah keu ceurita Nabi Nuh panyang that-that. Panyang seujarah, hék that-that Nabi Nuh bak geujak mita utôh, soe nyang geutanyong mandum ipeukhem Nabi Nuh. Teuh geutanyong neutem peugöt bot. Oh tem Nuh, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, kamoe memang ahli peugöt bot Nuh, ubit teuh raya. Geujaweueb Nabi Nuh ateueh gunong jih eunteuk. Peue jaweueb? Nuh sang hana teungeut kelam. Na keunan keunong raya tindeng nang lhèe boh. Aneh lah ateueh gunong jih tapeugöt pajan trok ié meukeun tabang ngon cirik saboh-saboh cirik. Jaweueb ié deh. Geujak lom bak ureueng laén lagèe nyan lom, sehingga dudoe na aneuk miet muda panyang that ceurita, karena nyoe le that panyang ceurita rubah hijrah dak meuti lôn peugah. Sehingga lheueh ipeugöt beutra Nabi Allah Nuh. Watèe ka lheueh ibeudôh ieu lé ureueng cukôp cantik beutra, cukôp manyang ateueh gunong. Ipeugöt pengumuman, pengumuman, WC umum dibuka. Ibeudôh jak tuek keunan. Iék lam beutra Nabi Nuh jak tuek. Rab peunoh ék lam beutra. Itanyong bak ureueng capi, "Eh, droeneuh hana jak tuek sigoe lam beutra sinoe?" Geukheun lé ureueng capi, "Hawa-hawa that mah keunoe ék anjing manyang that." Kan kamoe ba, oh, meunyoe ka ba, aku that. Nyan lé, teumak tiep trok balan capi hawa keuh. Eh, lakèe meu'ah kan keu ureueng capi inoe teupeugah. Nyang bak ureueng buta. Droeneuh hana jak tuek sigoe lam beutra sinoe, nyoe keuseumpatan teungoh dibuka. Pendaftaran gratis. Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa-hawa, ku teuma hana kutuho jalan ék." Kan kamoe ba neutem, oh, tem, tem, tem. Beudôh peuék. Ureueng buta seunang that-that watèe trok lam beutra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh bak geuneuk duek, mupok trok punggong ngon binéh kapai, bom mukok, meukhop keudeh ukeue lam ék rubah geuh. Meukhop muka geuh lam ék aju. Meugeutampo-tampo tu ék. Ka peunoh lam mata geuh kon meuék mata, mata ék punggong ka lam mata. Geusampoh, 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 ban geusampoh, rupanya ka teubleuet mata geuh. Mata nyang buta ka deuh keumalon lom. Hana teujalok teu ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kureueng-kureueng paih mata nyan woe neulabô ék juba muka. Ureueng capiek ka puléh, dudoe ka keu puléh mandum, woe ureueng ka keu puwoe-puwoe ék tu. Ipeugah pengumuman keulai, pengumuman, rumah sakit umum dibuka. Ya cok ék puwoe ngon umpang. Jadi nyang peue nyan? Ubat, ubat, ék. Na nyang teulat trok ka habéh. Ka habéh geucok ija geusampoh. Geusampoh, geuplè ié. Geurah, geusampoh, geucok ié, geuceupat. Puwoe lam kaca. Peunawa. Meukilat beutra Nabi Nuh hana payah dor seumil. Bak 10 Muharram jiteukalah ié raya. Berangkatlah beutra Nabi Allah Nuh yang di dalamnya na binatang-binatang dan manusia, sehingga berangkat bak 10 Muharram. Tatakot bak 10 Muharram nyoe akan direli kembali oleh Allah, akan geuulang kembali mungkin ié raya ék lom. Maka ureueng Tanjongan siap-siap buet ka geupeugöt. Na peureulèe bèk karam, mari sama-sama taék lam beutra nyoe. Paleng kurang karam iman teuh nyoe nyang cukup, ya, maka malam nyoe melambangkan bahwa beutra adalah saboh alat penyelamat lam ié raya. Maka meunyoe aneuk tanpa neujak jok u dayah, jangan harap masa depan akan bersinar gemilang. Cuba takalon uroe nyoe ureueng meulomba-lomba jok aneuk bak sikula. Seolah-olah uroe nyoe meunyoe hana aneuk bak sikula tidak ada masa depan. Ka peugah nyoe untuk masa depan jih. Ka peugah sang-sang ureueng nyoe hana sikula, hana masa depan. Ureueng jak beuet hana masa depan. Soe peugah? Nyang peugah ureueng pungo. Sebab ureueng mandum masa depan ukeue hana lé mungken masa maté u likot. Mau ureueng pungo pih na masa depan. Peue cerita masa depan itu ceriakah dia? Leubeh gét masa depan ukeue atau hana? Itu semua ada pada azali Allah, bukan pada manusia. Mandum ka lheueh geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Azali Tuhan. Adoe-adoe meutuwah lôn kupeugah bak gata uroe nyoe, mudah-mudahan lôn bék teukabô neubri lé Allah. Lôn adoe meutuwah ubeut that-that meuninggai, teutinggai lé ureuëng syik lôn. Manyak lôn, mantong ubeut lôn meuninggai mak lôn, tinggai bak dayah tinggai. Bak dayah sikula tan kujak. Tapi uroe nyoe peue nyang na i gob, alhamdulillah Allah geubri keu lôn. Moto na i gob, ilôn na cit moto. Keuneuk 20 moto lôn. I gob es kudo, ilôn dak es campur es cit. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, mudah-mudahan lôn bék teukabô bak Allah. Tanyong bak ureuëng nyoe, ureuëng nyoe ka trok keudeh nyoe bak lôn. I gob ipeugét rumoh lôn, rumoh sigoe peugét. I gob meukawen lôn pih tari peurumoh lôn, peurumoh gob. Nyoe, nyang keujeuet jangan khawatir syedara meutuwah. Bék yo adoe meutuwah tinggai lam dayah keudeuk. Lôn ka ubena rayeuk hawa kukeudeuk atau kurasa. Keucuali kupeudeuk droe ku. Mudah-mudahan Allah han geupeudeuk lôn. Yakin ku. Insya Allah. Uroe jih sajan Nabi lôn tinggai sajan Nabi. Teumpat éh Nabi lôn éh lôn. Ié nyang geujép lé ureuëng malém kujép ilôn. Uroe nyoe ié lôn ijép i gob. Nyan, nyan teulat bacut kucok ié aqua kali sampoe ié aqua keu icok i gob. Boh peue ié keuh. Uroe nyoe ci peugah sigoe awak nyang na sikula i Tanjong ho nyang ka trok ijak. Ho nyang ka trok ijak awaknyan nyang ka na sikula. Bak nyang ka trok ijak awaknyan ka trok kujak lôn. Lôn hana sikula trok goh kujak. Tinggai u Tanoh Suci teuk tagai. 2014 ipeugah. Au pasoe ka lheueh awai jih peuet pasoe. 2014. Insya Allah mudah-mudahan. U Malaya ijak gob, Malaya kujak lôn. Hana péng kujak leupah Malaya. Trok Malaya ibi péng lôn, ikirém lôn keunoe. Ngon pesawat, kuteumeung ék pesawat. Awaknyoe ijak cit keudeh nyang mita péng. Na nyang iwoe payah ijak, ijak ngon kapai ateueh, iwoe rot laôt payah ilangue lom. U Batam ijak gob, u Batam kujak lôn. Ban saboh nyan ipakat jak. Alah ka beuo bak kujak lagée nyoe ka beuo, kuteuh ipakat, hai kujak lé. Nyang lôn keumeung peugah bék yo geutanyoe tinggai lam dayah. Han deuk teuh, han deuk syedara meutuwah. Han deuk. Ci kalon uroe nyoe pakaian ureuëng dayah. Meusi teukeudi ureuëng dayah ka mulai isok bajée beukah, ka ija krông, ka keuriting, nyan bék kajak lé u dayah. Tapi uroe nyoe ci kalon awak dayah, pakaian ureuëng dayah mantong saban ngon pakaian ureuëng gampông. Mai kamoe lah han meujeuet sagai, hana meumak butrot that, meusi droeneuh luweue li keutat, meunyoe meubloe leubeh bak meunyan, meubloe. Malah dai peugah teungku pane na han ék geubloe. Kon han ék meubloe, hana meuturot that nan kamoe. Mudah-mudahan neukalon uroe nyoe abu-abu teungku-teungku moto, abu paya pasi Fortuner geuék. Fortuner geuék. Aneuk muda laén muploh thon ka ikeureuja ban saboh nyan, han sép i Tanjongan Warongan ija, han sép Warongan, ho blah deh laôt ilangue. Iwoe deh, iluweue PP, paneuk siblah panyang siblah. Abu paya pasi lam paya tinggai geuh Fortuner geuék. Waled i Samalanga nyang paih meuseujid raya peue moto geuék, leubeh mewah-mewah. Watée rapat ulama-ulama baroesa ijak u Lhokseumawe teungku, teugeupeudeung moto ulama, ya bah tateun roh keudroe. Plet-plet leubeh bak anggota dewan, hayeue moto abu-abu tu. Geujak wali nanggroe, geujak Abu Paya Pasi, rum geutamong Abu Paya Pasi. Ih, meutamong ureuëng, ipike nyan moto wali, ban geutan ka Abu Paya Pasi dalam. Hayeue nyan moto. 700 juta yum. Pajak moto nyan, dup yum moto droe, kumahai pajak nyan lom. Kita nyang Abu Paya Pasi, patah di tengah nyang profesor, doktor, insinyur. Tajok aneuk teuh bak sikula jeuet, kon makna jih lôn tham uroe nyoe han jijak sikula, tapi cuba utamakan dunia akhirat. Bék utamakan dunia. Na aneuk teuh profesor, doktor, na aneuk teuh teuntara, na aneuk teuh menteri, na aneuk teuh bak kabak nyoe, bak kabak jéh, bak dinas nyoe, bak dinas jéh. Plak! Maté ma, maté yah, nyang kabak nyan meunoe. Nyoe tayue seumanoe bak kabak sosial, bak dor seumir iba ma. Tiba aneuk nyang tinggai bak dayah di Arungan, nyang tinggai di Tanjongan, nyang tinggai bak dayah. Aneuk nyan nyang akan tampil, nyang akan seumanoe ayah, nyang peulop ma lam gafan, nyang mengantarkan ayah-ayahnya menuju menghadap Allah Subhanahu wa Taala, nyang membuat paspor di belakang itu dan selalu melalui ATM-ATM kirim dana ho keudeh beuladi. Nyan kala. Maka kembali bak aset bunoe, di 10 Muharram, ie raya. Mudah-mudahan Allah tidak mereli kembalinya, tanya ie raya nyang asli nyan. Tapi supaya geutanyoe seulamat bék karam iman teuh, marilah taék lam buet nyang na bak dayah nyoe. Ék lam balée aneuk meutuwah. Ék lam dayah supaya seulamat bék karam iman. 10 Muharram teubiet Nabi Nuh. Bak 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara 10 Muharram. Kasus ngon Siti Zulaikha. 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam prueng eungkôt. Nabi Yunus iôt lé eungkôt, 10 Muharram neuteubiet. Panyang cerita. Saya takut habéh cerita nyang panyang that-that. 10 Muharram, kasyafat darri an Ayyub. Geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub bak 10 Muharram. Ya, ni uroe Asyura. Bak 10 Muharram, wa radda fihi ala Ya'qub basarahu. Allah neukeumbalikan penglihatan Nabi Yakub. Kasyafat darri an Ayub, neupeupuléh Nabi Ayub. Alheuh nyan bak 10 Muharram. Juga awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Hari pertama Allah ciptakan dunia. Donya nyoe geupeugét bak 10 Muharram. Tatakot geulheueh bak 10 Muharram. Hana peue bék. Sebab di 10 Muharram teumasok taqumu sa'ah. Taqumu sa'ah nyan bak taqumu sa'ah peue kiamat, peue keuh nyan, mungkin kiamat juga 10 Muharram. Nyang ipeugah 2010, hana ipupreh lé keu 2010. 2010, ipeugah 2012 kiamat, hana ipupreh lé, takot dan ukeue. Sebab itu sebuah rahasia Allah. Alheuh nyan 10 Muharram, khalaqallahu fihi Jibrail. Allah neupeugét Jibril 10 Muharram. Awwalu rahmat nazalat ilal ard. Awai-awai teuh rahmat keunoe bumoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Uroe phon treun ujeuen u donya. Hari pertama turunnya hujan, 10 Muharram. Nyang keujeuet uroe awai kan geupreh bak Muharram, meunyoe bak Muharram na itôh ujeuen nyang geupeugah kali nyoe aboh kayée paih. Artinya na ujeuen. Mungkin geuhitong rak nan. Ya mungkin ureuëng-ureuëng nyang leubeh muphom di bidang tajum uluk. Alheuh nyan 10 Muharram nyan, ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Teumasok 10 Muharram, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, geupeugét lauh, geupeugét qalam, geupeugét aras. Keu Nabi Muhammad Allah berikan sebuah sertifikat, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Allah berikan sertifikat geupeuamphon desya u likot dan desya ukeue, Allah geutambah keumuliaan keu Nabi Muhammad bak 10 Muharram. Le that-that peristiwa 10 Muharram, meunyoe tacerita banmandum ngon tuan takot hana habéh cerita, panyang that-that takot kureueng meurasa teuh nyoe hana tacerita ban habéh. Tapi yang inti, yang malam nyoe taperingati, yang sering dikenang oleh umat Islam seluruh dunia, peristiwa hijrah Nabi dari Mekah menuju ke Madi. Ubuk Madiun droeneuh. Ka tinggai ni ya. Nabi neuhijrah dari Mekah ke Madinah. Pakon geuhijrah? Meunoe cerita. Cara pintas lôn tuan peugah keuneuk pakon Nabi geuhijrah. Di samping perintah Allah, ya ada sebab lah. Allah Taala peue nyang geupeugah nyan kan meunyoe bahasa geutanyoe kan na sebab. Meunyoe bahasa jih kan ada hikmahnya. Tidak luput daripada sebab. Meunyoe keu awaknyan kullu syai'in sababun. Setiap sesuatu itu ada sebab. Itamah lé awak dayah wa kullu sababun alasun. Tiap-tiap sebab na alasan. Atawa alasun, alasan hana puléh, aku alasun. Rupanya sebab jih meunoe, di samping perintah Allah, Nabi neudakwah di kota Mekah. Dakwah, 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 dakwah. Ternyata dakwah Nabi sangat cepat ditangkap, diterima oleh ureuëng nyang na di kota Mekah. Sebahagian ureuëng kota Mekah ramé that ka Islam. Di lam saboh rumoh, di rumoh nyan na tujoh. Ka dua droe Islam. Rumoh blah deh limong, ka lhée droe Islam. Rumoh blah deh na nyang meusaboh rumoh ka Islam. Maka kafé-kafé kalon teuk, yah. Rata rumoh ka na ureuëng tamong Islam. Na nyang i rumoh sudah tidak merasa aman sebab ka laén agama, ka gadoh-gadoh bacut agama. Bak saboh malam rapat kafé. Beudôh kafé rapat. Beudôh komandan kafé pidato. Ka habéh duek kafé-kafé mandum. Kepada seluruh kafé-kafé ban mandum. Itu lé awak deungoe, na kamoe komandan kafé. Hai. Nyoe geutanyoe hana nyaman lé taduek di kota Mekah nyoe. Rata ureuëng ka na nyang peugah-peugah Islam, ka tamong rata rumoh blah radeh na nyang ka meucab-mucab dong, ka teuteb Muhammad. Geuteu'oh lé ureuëng rumoh blah nan nyoe, hai, lôn aneuk miet ka dua boh rot nan. Teu'oh ureuëng blah deh, droeneuh na cit aneuk miet, ikai mama aneuk miet ka rot nan. Teu'oh sagoe blah radeh, lôn ban saboh rumoh tinggai lôn teuk sidroe teuk. Geutat susah kulawét nyoe. Sehingga ikheun lé kafé-kafé, lé komandan kafé. Meunyoe meunan, geutanyoe uroe nyoe supaya ta-antisipasi bék Islam mandum tatakot, meunyoe tamong Islam mandum gadôh agama nenek moyang geutanyoe di kota Mekah. Meunyoe meunan, jinoe cara jih satu-satunya adalah geutanyoe taputuskan hubungan deungon awaknyan. Bék lé na teujadi transaksi jual beuli. Bék lé tapeubloe barang keu awaknyan dan bék tabloe barang bak awaknyan. Sakét bék tajak, sakét awaknyan bék tajak, sakét droe bék leubeh jak. Bék peugah haba lé ngon awaknyan. Taboikot habis-habisan. Rupanya di kota Mekah hari demi hari, minggu pun berganti, ka meuhi meucupet bacut kehidupan ureuëng-ureuëng nyang beragama deungon Islam. Maka Nabi neuduek rapat, neupeugah bak Nabi, "Syedara-syedara nyang ka tamong Islam, bék lé taduek inoe, tanyoe ka iboikot, tabloe pih han ipeubloe, tapeubloe tanyoe pih han ibloe. Meunyoe meunan tageuthé." "Oh, tajak ya Rasul." Ada bahasa tanyoe tamita suaka politik lah. "Pat tamita ya Rasul?" Cit tageuthé keudeh u Madinah. Tajak u Madinah keudeh, tapi cara jak bék ramé-ramé. Meugrib tajak 3 droe, Isya tajak 10, Suboh tajak 15. Meunan-meunan lah tapeugét, bék meusigoe tajak. Meunyoe sigoe tajak, meusigoe iteumeung, habéh teumandum. Ya, keujeuet malam nyoe meusti na reuncana neuneuk woe jinoe, bék meusigoe that neuwoe, lhèe-lhèe droe neuwoe. Ha, ikot nyan teutap tujoh lé nyan, 15 nyan 40 neuwoe ju, ka habéh droeneuh, droe kutinggai sidroe, kupeugah haba lé jumbo nyan. Acara woe lôn keumeung peugah. Rupanya ka kheueh ipatéh woe-woe beurangkat-beurangkat u Madinah. Na ureuëng tanyong, "Ya Rasul, droeneuh neuyue jak kamoe, droeneuh hana neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Hah, nyang iseutat-seutat lôn. Meunyoe lôn, lôn jak sajan awak kah, meunyoe jeumeung lôn awak kah habéh. Beudôh awak kah ilée jak." Nyan, hayeue that Rasulullah sebagai panglima perang. Beliau lebih mengutamakan, lebih menyelamatkan rakyatnya ketimbang dirinya pribadi. Awak kah ilée beurangkat. Nabi teutap likot. Nyan komandan likot tinggai aneuk buah lé geuyue plueng. Itanyoe kon, komandan awai gadôh. Ikheun lé komandan tinggai juak kah nyang ka peutrön babé peusan beuh, itanyoe ka u luwa nyoe. Hai pedang kapu komandan. Rupanya, meutinggai di kota Mekah, nyang tinggai watée nyan Nabi Muhammad, Saidina Ali, Abu Bakar, aneuk Abu Bakar Aisyah, Asma, aneuk Abu Bakar, Abdullah. Na limong droe teuk ureuëng Islam. Rupanya ka mulai seungoe bacut. Ieu ka kadang seungoe laju, kafé-kafé duek rapat lom. Hai, ka meuhi seungoe that, ho ka ureuëng dum. Siap peuriksa rata rumoh, peuriksa, peuriksa, rupanya peuriksa ureuëng ka habéh gadôh. Lapor bak bos, "Bos! Awaknyan ka igeuthée, Bos. Hana meuho jak." "Oh, ma, nangkeuh awak ka teungoh that, lewat rum lolos." Muhammad na teungieng keu meudah. Sebab utak nyan jih nyan. Jih teroris nyan. Payah jih lé, meunyoe jih tapeuhabéh nyan, na bom kadang sajan ni. Muhammad mantong, tu'oh sidroe teuk ureuëng. Muhammad tanyoe seupôt na teungieng lôn mantong. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe siap. Tarek peudeueng dikeue sapo. Ba lumbeng. Muhammad takeupong malam nyoe. Bék sampai lolos jih lom. Jih tateumeung ka habéh, asai laén ho mi, pokok jih jih tateumeung. Ka kheueh meukeupong teuk. Nabi ka geuteupeue informasi nyan. Ka na geudeungoe informasi nyang lagée nyan, isu-isu angén-angén. Nabi neupeugah bak Abu Bakar, "Abu Bakar, Allah ka neupeurintah geutanyoe untuk beurangkat, gata beurangkat." "Oh, ma ya Rasul, lôn neubak sajan." Ka beureh. Ali, watée ka malam, Gata taéh bak teumpat éh lôn. Nyoe inoe taéh. Gét, gét, ya Rasul. Nyang pat ija limbot nyang sering lôn pakai nyoe, ija ijo nyoe tatôb droe, tutôb muka-muka. Gét. Saidina Ali geuéh bak teumpat éh Nabi. Nyoe risiko jih brat that-that, Teungku, brat that-that. Sabab pakon nyang geutat Nabi. Geuéh inan teumpat éh nyoe kon nyawöng bak ujong ôk, Teungku. Meusti contoh lôn peugah di Tanjungan, uroe nyan lam darurat militer, na ureuëng nyang cukup brat teutet, panglima sagoe. Geukheun lé panglima sagoe, "Kah, ka éh bak rumoh lôn mantong." Peue taseuôt? Neujak lé ku, neujak lé. Ka meunan lé. Ka meunan taseuôt. Teuka ilét-lét droeneuh, yue éh keu rumoh droeneuh. Halo, tapi Saidina Ali na kheun meunan. "Siap, ya Rasul." Ah, maka resikonya, nyan ban teujihad, na eu syahid, ureuëng nyang bak geubloe syahid. Geuéh geutarek ija khuam, geuéh jok teunang. Maka ka jula malam awaknyan ka dikop rumoh Nabi. Nabi hana pre-pre geubaca doa peurabon. Baca doa peurabon Yasin. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Et summun bukmun fahum la yubsirun. Nan, watée geukheun summun bukmun umyun fahum la yubsirun, Nabi neukalon u luwa. Watée neukalon u luwa, neuteubiet neucok abée sireugam. Awaknyan ka siap-siap, brum, geupreuk abée. Asai keunong nyan teungeut mandum, pak puk, pak puk, teungeut. Na nyang keuneuk teungeut ipeugah bak ngon, "Hai, teungeut dah, hai kudeueng." Ikheun lé ngon ika, kapi kopiko. Tuh, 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 peue kopiko, keu kopi-kopi mik kalau ujeuen teungeut cit. Sehari teungeut. Saidina Abu Bakar watée geuh awaknyan cukup ramé ka meutai-tai, "Ya Rasul." Pakon Abu Bakar? "Hana lé, ya Rasul. Kita ramé awaknyan." Awaknyan tau. Geujingeuk luwa. Awak bajée ijo. Padahai likot bajée ijo nyan na nyang bajée itam, lam seupôt hana kalon. Nah, bék salah sangka. Sehingga geukalon jalan ka aman, teubietlah dari pintoe likot, langsung Nabi neukoh rauh supaya bak jalan nyang hana sering ilewat lé gob, koh ju keudeh bak saboh guha. Sehingga watée ka keudeh, ka beungoh ka neulôb ju lam keudeh lam guha, meunan Nabi neulôb lam guha. Itimoh bak kayée sibak bak babah guha, rop, meutik cabeueng-cabeueng ju meutôb bak babah guha. Teutiek laju keudeh, ibeudôh labah-labah mi peudeb teumeusen bordil. Prrrr, langsong jibordil. Ipo cicém dua boh, idong ju hinan, bak ôn kayée nyan ipeugöt umpung, itoh ju boh krok, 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 ikarom ju krok, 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 langsong ikarom. Begitu ekspres. Cukôp peugah buet. Siat ju itoh boh ka lheueh ikarom. Rupanya tapak gaki Nabi nyang geujak-jak nyan beukah bak anoe, ijak tarueng saboh meusampôh teuk ngon pruet. Jipeuanco tapak, jipeureuloh supaya ngat gadôh jijak. Dari bekas telapak kakinya Rasulullah, ibeudôh cahaya mirah. Nyang keujeuet tarueng mirah pruet jih. Nyang keujeuet teuh woe-woe rumoh, bék enteuk meunoe ka lôn peugah tarueng mirah pruet, enteuk meunoe. Abu aneuk miet roh putéh bacut, bang geuwoe geusut bajée, ka mirah pruet geumangén, neupeugah teuk, "Eh, tarueng Nabi," enteuk. Tatakot neutamong rab pintoe, neuteubiet rab jeundela. Nyan tanggong jaweueb keudroe meunyoe neupeugah. Rupanya leupah Nabi geutamong dalam, awaknyan ka beungoh ka seu-uem uroe teungku ka mulai jaga. Ipeugah ngon bak jaga komandan buet jaga, ieun buah ka abéh teungeut, ipeugah, "Eh, bangun, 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 bangun! Bangun, kurang ajar! Kalian pergi kemari, makan gaji buta. Masa tidur semua? Apa kerja kalian?" "Minta maaf, Bos. Semalam ngantuk kali, Bos." "Masa makan gaji buta aja yang tahu tidur kalian?" Itu yang lain nambah, "Bos. Bos semalam ke mana, Bos?" "Tidur juga." "Sama lah, Bos." Walaupun saban teungeut, teuma meunoe leubeh bos jeuet deuet aneuk buah, aneuk buah jeuet deuet bos. Nyan na leubeh. Ikheun lé bos, "Hai! Ci kalon rumoh Muhammad, ci kalon, ci lom." Kadang Muhammad ka beurangkat ri, ka adoh ka ih awak kah. Jak lom teuk bak rumoh Nabi. Ma rumoh Nabi peuleupeuek kurma teungku ureuëng i luwa jeuet geulom dalam. Ureuëng dalam pih jeuet kalau luwa. Keu lagée rumoh geutanyoe nah. Rumoh geutanyoe lawét nyoe ka tapeugét permanen beuton trok u ateueh. Biasa meunoe lom ureuëng awai kan, Meusti ateueh pintoe kon na lubang angén. Aneuk julusi nyan. Adapun fungsi aneuk julusi nyoe lubang angén, ngat tamong angén. Geutanyoe uroe nyoe ka tapeugöt rumoh buton mandum, trok ateueh na lubang angén, taboh kaca lom. Rat teuh tamong angén. Meutapeuduek teuh AC dalam, tapeuduek kipah angén, udeb teuh ngon listrik. Meunan maté listrik, maté kipah angén, maté AC, maté meusigoe ngon ureueng po. Angén di luwa han jitamong dalam, angén dalam han jiteubiet luwa. Eunteuk lheueh tatoh geuntot, payah tacom keudroe. Uroe jih awai kon, rumoh manyang nyan, tatoh geuntot, pruk, iteubiet u luwa, u yup keudeh, na kaméng yup moh, oh, pih geuthée kaméng. Teuk ka popolé gisa lom, ka gét puléh mumang iba geuntot. Lawét nyoe ka lheueh tacom, payah tacom keudroe, lheueh tatoh, com keudroe lom, hana droe teubiet geuntot. Meunyoe roh boh manok ruboh di baju pané putih nyang mangkam, payah tapot ban saboh rumoh nyan, buka pintoe-pintoe lé. Rupanya watée jilu meurak bintéh na ureueng éh di teumpat éh. Ilapor bos. Muhammad brat lom deungoe bos. Sang na keunong pèl deungoe ulang. Plai deungoe. Mantong éh bos. Prom pintoe, prom pintoe. Ikheun lé bos cok peudong tak. Ikheun lé aneuk buah bèk lé bos. Kita eu lé beupasti kadang kon Muhammad nyoe kadang jijebakan bos, kadang soe teungoh, kadang ka ureueng yub boh bom rakitan habéh mandum bos. Oh nyoe cit. Plai buka ka Saidina Ali. Kamu Aliyah? Iya, Pak. Oh, tidur aja. Iya, Pak. Muhammad mana? Nggak tahu, Pak. Masa nggak tahu? Kamu kan tidur di sini. Ya, saya tidur. Bapak kan bangun semalam, Pak. Bapak jaga. Masa Bapak nggak tahu juga? Pikir awaknyan nyoe cit. Tanyoe jaga Muhammad. Jih, peue dak ada yang jih? Oh, dak kai deuet-deuet Saidina Ali, kai lakée poh Saidina Ali, lakée mantong hana ipoh. Kheun bos sidroe teuk, nyang taseutôt keu Ali, Muhammad. Muhammad. Nyan, peuli awai, peuli. Awaknyan awai meunoe, ku gak-gak akai, meusti gét akai awaknyan meunoe nyang seutôt Muhammad, Muhammad seutôt Ali, hana meukanto na iba. Tanyoe lucu, seutôt ureueng, teuma manok siam, nyan iba kanto. Peue salah manok siam ikut uak keudroe. Lama-lama nalah kan. Memang ka donya meunoe, ban peugah teuma. Ka keuh? Beudôh jak seutôt, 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 seutôt. Ibeudôh trok keunan ija, itanyong na ureueng teungoh peurabi-peurabi unta ka beungoh. "Pak, ada lihat orang lari kemari, Pak?" Beutôi lé ureueng nyan, hana geu-eu, kadang na lam guha nyan, na keunan na-eu. Saidina Abu Bakar deungoe, "Ya pa nyan, di keunan na-eu keunoe, di kong keudeh." Ibeudôh awaknyan meu-iek dikeunan, bai-eu kampung labah-labah bak guha. Alèh nyan kayèe ka meutiek lagèe ka meuploh thon keudeh bak cabeueng-cabeueng kayèe. Ai cicém-cicém deungoe keumarom, ya trép ju, idong ju. Na ureueng laén na ék, ho na jak. Na ék keunan, na peue keunan. Hana ureueng dalam. Cicém deungoe hinto bom, nyoe na ureueng ka barô ka beurangkat. Hana peue ka leuku ilong, beurah treun keudeh. Ji peucaya. Ka keuh Nabi Abu Bakar deuh kalon aki awaknyan. Kalon aki awaknyan leng-leng-leng-leng ijak. Kayô Abu Bakar ka meutat-tat. Pakon Abu Bakar, "Ya Rasul, nyai teumpat jingok keunoe." Tinggai geuteupé bak kantô camat dua tu. Nabi suntikan penenang. Neupeugah Abu Bakar, "Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Gata bèk ragu, bèk gundah Abu Bakar. Allah ngon geutanyoe, peue ya dah. Meutreun teuh awaknyan mandum. Meutamah teunang até Abu Bakar, geugusuk-gusuk dada, seunang Abu Bakar. Ka keuh neukheun lé Nabi ka leupah iwoe awaknyan, "Abu Bakar, sang lôn keumeuk teungeut that. Lôn éh siat." "Gét, ya Rasul." "Neuéh lam leumueng lôn, ya Rasulullah." Meuneuéh teuk lam leumueng Abu Bakar. Watèe neuéh Nabi teungeut lam leumueng Abu Bakar, teunyata uleue cukôp jai lam guha nyan. Ibeudôh uleue meudicoh di Abu Bakar, puak icoh Abu Bakar, geupeutheun lé Abu Bakar. Uleue pih icoh lom teubak that geupeutheun. Puak lé icoh, geupeutheun. Bisa ék laju-laju, ie mata Abu Bakar, tidak bisa terbendung. Geupeutheun sakét sanggob, ie mata han ipeutheun. Lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik deungon na. Taneuk mo beuraya that-that tapeutheun, sabab tanyoe ureueng peugah gob bèk klik-klik dan ureueng meulinggai. Tapeutheun ie mata brek brok, brek brok, brek brok. Iteubiet ie mata ya, iteubiet lah. Abu Bakar ie mata ilé bak mi rot ateueh muka Rasul. Preuk teukeujot. Ban teukeujot geukalon Abu Bakar ka ijo ka raya. "Abu Bakar, pakon meunan ka?" "Ya Rasul, ikab lé uleue." Mana peugah-peugah lôn, oh? Sayang that lôn kalon droeneuh, ya Rasulullah, deungoe. Geurudah ie babah geusampôh bak badan, puléh lagée that. Jadi cerita jih meunoe nyoe. Na ureuëng nyang peugah Nabi hantom teungeut seumeu udeb. Nabi hantom pernah teungeut. Sebab kebaikan nyan meunoe, "Lam yahtalim qattuta, ha mutlaqan abada." Nabi hantom geumeulumpoe. Pakon hantom meulumpoe? Sebab Nabi hantom teungeut, kiban meulumpoe lam jaga. Ilap ureuëng peugah. Lam yahtalim, yahtalim itu kan ihtilam. Ihtilam itu kan mimpi. Mimpi apa? Mimpi basah. Ihtilam meulumpoe dalam kulam, nyan. Inzal, ihtilam kan meulumpoe, inzal iteubiet mani. Nabi hantom pernah meulumpoe iteubiet mani. Bèk salah. Kana ureuëng peugah Nabi hantom geuéh. Jalan Abu Bakar geuéh lam leumo Abu Bakar teungeut keunan. Meusti Nabi hana teungeut, ban geuéh Abu Bakar ka ijok, ék geutanyong. "Nyan pakon Abu Bakar?" Teuntèe Abu Bakar geujaweueb, "Ka lheueh neueun tanyong lam." Meusti ka lheueh ta-eu tatanyong lom, ata-ata sot itu namanya ulok-ulok. Ulok-ulok nyan hana iduek bak Nabi, bak geutanyoe. Nyang meuseupôt ulok-ulok akai geutanyoe. Ci neueu ulok-ulok geutanyoe, hai, lôn peugah tanyoe ulok-ulok. Nyang bak taduek kan, sab, taduek ban tapeuduek jaroe meunoe, bak tamat bak kayèe. Ban ta-eu keu aè manok. Alit ku geuéh manok. Tacôm lom. Alah. Bèk ilèe lôn keumeung tanyong aè manok na nyang wangi. Hana. Mulai enda tu dia tadeupeue aè manok kheng keupeue tacôm. Ureuëng cungke jimeukam, lheueh cungke-cungke geucôm geuh. Ulok-ulok. Bak Nabi hana sifeuet ulok-ulok, nyang keujeuet Nabi na teungeut. Coba kita buka dalam khulasah lom, Nabi keunan pernah watèe geuwoe prang karab beungoh kan. Karab beungoh, geuéh bak saboh wadi, bak saboh alung. Geupeugah lé Nabi nyoe tanyoe bèk taéh mandum, kareuna nyoe karab suboh. Nyang taéh siat beuna nyang jaga. Teunyata awak-awak jaga pih teungeut, awak teungeut cit ka awai teungeut lom. Sehingga watèe jaga ka jula, Nabi neubeurangkat mandum, neubeudôh inan neujak jiôh keudeh. Neutueng seumayang keulai, seumayang lom. Beudôh lheueh seumayang geutanyong, "Ya Rasul, pakon han seumayang hideh laju bunoe?" Geujaweueb Nabi, "Bak teumpat nyan le that jin." Le that syaitan teumpat nyan. Maka sampoe inoe hat wadi nyan geupeumeukrôh seumayang hinan. Artinya menandakan bahwa eunteuk teungeut lagèe nyan jeuet qadha seumayang keudeh, meusti hana jaga teuh. Nyan. Jadi teungeut cit nyan. Meusti Nabi khusus malam nyan hana teungeut-teungeut meujaga dudoe ka jula. Baru beudôh jak seumayang suboh keudeh. Pané nyoe. Nyang keujeuet ureuëng nyang peugah Nabi hantom teungeut seumeu udeb, nyan ureuëng nyan neujaklah keunoe bak dayah nyoe sigoe-goe. Neujak u Meuseujid Raya, neutanyonglah bak Abu, bèk na peugah nyang kon gét. Buka, kita kembali lom. Nabi lhèe malam berada ngon Abu Bakar di dalam guha. Sebagai informan, Abdullah aneuk Abu Bakar. Nyang jeuet keu intelijen bak watèe nyan Asma, aneuk Abu Bakar cit. Watèe ka seupôt Asma pura-pura peurabé unta. Geujak keunan bak binéh guha. Nyan makanan, kana lah biuk lam geunapiet. Akai ureueng inong kan tu'oh lah. Arti-arti unibih lah nyoe bahasa lawét nyoe. Aqua meudua boh. Autan bèk ikai jamok. Teuka seupôt geujak keunan bak babah guha, "Ayah, ayah." "Soe nyan?" "Lôn ayah Asma." "Gata nyan Asma?" "Nyoe ayah." "Kiban keuadaan luwa?" "Panas that ayah." "Bèk teubiet-teubiet, droeneuh KTP hana." Wah, pané KTP teuma watèe nyan meucamat gohlom na. Soe peugah KTP? Jak ba makanan. Bak malam Senin, Nabi geupeugah program untuk beurangkat. Di uroe Senin beurangkat. Jadi, le peristiwa nyang teujadi uroe Senin. Hijrah Nabi Senin. Lahé Nabi Senin. Isra Mi'raj juga Senin. Bahkan wafatnya Nabi juga Isnin. Hari Senin. Sehingga bak malam Senin, seupôt uroe Minggu lah. Uroe Minggu seupôt, nanti malam keu malam Senin. Geupeugah bak Asma, "Asma, singoh taba unta lhèe boh. Dan makanan-makanan sebagai perbekalan dalam perjalanan menuju kamoe ke Madinah." Ureueng nyang na di Mekah awai ka trok Madinah, ureueng nyan ka mulai geudakwah deh kang ya. Jak peugah bak ureuëng Madinah, ureuëng Madinah, "Tanyoe ka na agama, agama nyang luar biasa, agama nyan nyang mengajarkan meunoe, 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 nyang ba nyoe Muhammad, ureuëng jih meunoe, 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 dasar keturunan lagée nyoe." Watée geuceurita, karena Islam begitu persatuan leubeh mangat ideungoe lé awak Madinah, sehingga ureuëng Madinah tertarik. Geutanyong lé ureuëng Madinah, "Teuma Muhammad nyan pajan jak keunoe?" Geujaweueb lé ureuëng Mekah, "Neusaba mantong akan trok." "Ka keu pajan teuma?" "Pokok jih neusaba lah." Kan, nyang keu neusaba nyan sampai pajan. Hai, pokok jih neusaba-saba lah. Nyang keu maksud jih saba nyan sampai pajan. Pokok jih akan trok. Nyang keu akan trok pajan. Hai, pokok jih neusaba-saba lah. Nyang keu tasaba nyan sampai pajan. Ka keuh? Ka geuseudia unta lhée boh, geukheun lé Asma, "Ya Rasul, kenapa harus tiga ekor unta, droeneuh dua?" Geujaweueb lé Nabi, "Keu lôn saboh, keu ayah gata saboh, nyang saboh teuk untuk taba makanan. Jadi, gata hana sibok, bék gadoh tamat-mat nyan." "Oh, ya, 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 Rasul." Geuseudia teuk, siap unta lhée boh, makanan-makanan ka leungkap. Beudôh Nabi neuék ateueh unta, Abu Bakar geuék ateueh unta. Rupanya barang-barang nyan ka keuh cukup le barang untuk persiapan perjalanan nyan. Meusibok teuk Asma. Barang nyoe ho tapeuduek. Meunyoe moto jeuet tabuka punggong, na bagasi tasak lam punggong. Barang i luwa nyoe jeuet peusoe lam punggong mandum, lam punggong moto. Tapi meunyoe unta, meunyoe tabuka punggong, kon barang i luwa tamong dalam, barang i dalam di luwa. Itu jelas. Teuingat Asma kiban cara nyoe, unta kan hana bagasi. Geuseutôt umpang, umpang pintan, guni, guni pihan, plastik pih hana watée nyan. Maka, teuingat Asma, geusilak rok u ateueh, geumat bak binéh rok, brah geupriek, brah geupriek dua krek, geuputie-putie, geuikat barang-barang nyan, geupeuduek ateueh unta. Nyan peujuangan Asma. Sangat luar biasa, rok-rok geukorbankan untuk agama. Asma jameun rok korban untuk agama. Asma lawét nyoe rok jih isut reuloh agama pih na. Berangkatlah. Watée beurangkat, di kota Mekah na pengumuman resmi. Ituléh bak spanduk ilhat bak bintéh Ka'bah. Lebih kurang bunyinya meunoe. Barang siapa yang dapat membawa Muhammad ke hadapan kami, akan kami berikan hadiah 100 ekor unta. 100 ekor unta nyan, 100 boh unta, meunyoe basa tanyoe, 100 boh Avanza ataupun Kijang Innova. Ha, ureuëng miseue, treun lah. 100 boh Innova nyan. Na sidroe ureuëng nan Surakah, memang seurakah bibi jih. Ban ideungoe lagée nyan, teudreuet igrôp ateueh unta. Itanyong lé ureuëng, "Ho Surakah?" "Bék katanyong-tanyong, kah kajak aju buet droe keu lôn, buet droe kuwak woe siat." Na ureuëng peugah, "Sang rat déh bunoe na lôn kalon ureuëng dua boh unta, sang Muhammad." Tu Surakah pane na awak geutanyoe biasa rat na lewat. Padahai teuingat Surakah meunyoe iteumeung lé jih 100 boh unta teumeung. Meuilét tu. Jilét lé Surakah kujulup-kujulup tu, pahayeue that iba unta Surakah. Iteumeung Nabi Muhammad. Kira-kira éh noe éh binéh nyan teuk, éh binéh kulam nyan ngon Muhammad. Ibeudôh Surakah bak sangking seunang that, icok peudeueng teungku, jisuet peudeueng, ipaplueng unta cukôp teuga. Deungon izin Allah, teuhah tanoh, meuculok aki unta Surakah lam tanoh, rhot Surakah meujungké balek, geureubum meupula bingkui deh. Neupaleng Abu Bakar neukalon u likot. Neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, aneuk muda jih ka rhot." Kok sayang, helm hana isok. Beu pane helm awak nyan. Geubeudôh Nabi geupeudong unta, geutreun jak peuteungoh. Geupeugah, "Bék teuga-teuga that ka beublung. Ikah ubé tuléh bak emper ka beublung." Geuh-geuh, ka jalan hana geuh paih lom, ka geuh lom aspal lom. Lhok-lhok hana ka teupat. Beudôh ka keu Nabi beurangkat lom. Teuingat Surakah, "Gura Muhammad nyan teuneuk poh jih bantu dia." Ilét lom, lagée that lom keujadian. Ban geupaleng lom lé Abu Bakar, "Yeh, ya Rasul, ka lagée that lom." Beudôh Nabi peugah, "Kah, ka lheueh peugah ngon peuti." Sabuk pengaman hana pakai. Lhèe goe, ban lhèe goe lagèe saat keujadian, bak kali keupeuet. Idong ateueh unta, "Muhammad! Muhammad!" Tadong ilèe siat. Nyoe program laén kali program awai. Muhammad, ijak meurumpok Nabi Muhammad. Reuncana teujak keunoe teuneuk poh gata Muhammad, tapi hana jadeh lé. Sabab teuingat Surakah, masa kan lhèe goe kok saban cerita jih lagèe asal keujadian tu. Berarti Tuhanku tidak pernah mengizinkan untuk membunuh Muhammad, dan adapun agama nyang iba Muhammad nyoe beutôi that. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata Muhammad. Neupeucap Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ikheun lé Surakah dan Surakah tamong Islam. Ikheun lé Surakah, "Muhammad, nyoe ka jeuet Muhammad, nyoe tajak, tajak aju Muhammad, hana peue lé nyoe, teukeudi na teuk awaknyan teueng-teueng teuk tapeugah ka lôn meurumpok ngon lôn." Tanyoe ka ituri sagoe nyoe. Nyang meusti hai patéh deh yo, telepon lôn pat leumo HP. Beudôh beurangkatlah Nabi. Watèe woe Surakah, ubé na ureueng kota Meukah, ureueng kafé, grôp-grôp geuseunang that até. "Eh, Surakah, woe pat ulèe Muhammad, ulèe Muhammad pat. Kamoe meuheudah meuneukalon ulèe Muhammad." Beutôi lé Surakah, "Ulèe peue ulèe, ulèe, ulèe ma keuh ulèe, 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 ulèe." Lhèe goe rot lagèe asai keujadian. Meupula péng ku, han kukalon lé, seb lhèe goe. Nyan, kafé, kafé lhèe goe jeuet keu ubat. Lhèe goe jeuet keu ubat. Itu umat Islam rumoh sakét ka tahun, hana jeuet keu ubat lom. Awak piep ganja buet-buet that sabé, ka tujoh goe tamong peunjara. Awak that lom. Tan kira lôn jeuet keu polisi bak kali keutujoh, pam bak utak kutimbak. Sigohlom kutimbak kupeugah nyoe kali keulapan han ka gisa lé kah, sabab ka gisa keudeh, pam ulôn tam. Sakét até. Ka kai that sabé. Hana taeu contoh-contoh bak ureueng awai, dum na le nyang ka binasa ureueng awai, peue ata nyang ka jidapat keumeunangan lé ureueng-ureueng awai. Peue ata uroe nyoe ureueng mabök, nyang mabök-mabök baik mabök minuman keras, samsu, macam-macam tu. Taeu teuh uroe nyoe peue ata nyang ka jiteumeung keumeunangan, soe nyang ka jaya, soe nyang ka sukses. Uroe nyoe toh ureueng nyang ka kaya ngon awak geumeujudi. Ci tunyok saja. Soe ureueng nyang ka buka perusahaan ngon awak mabök. Tanyoe mabök jak dua jalan. Puta-puta. Itu nyang lé gob, langét ho bang, langét uyueb. Langét uyueb, maju deuh. Cit tanyong sigoe, cit lôn tunyok sigoe. Hai, lôn jak ôh ideh Samalanga nyoe, Samalanga nyoe jithèe lé ureueng. Ithèe lé ureueng pat ureueng Samalanga. Ilôn teukeunong dakwah, asai ka ipeugah Samalanga, meuteutée ku. Meupikiran dih, Samalanga lé ureueng carang-carang. Ci neutunyok sigoe, toh ureueng nyang awak mabök nyan uroe nyoe ka jeuet keu ulama. Ya, bu nyang malem that-that, nyan na pri, pri ganja malem geuh keuramat lah. Kon mandum? Kon mandum, hana maju. Maka neukafé lhèe goe jeuet keu ubat. Sehingga Nabi neubeurangkat, watèe karab trok u nanggroe Madinah, ka troh di teungoh peurjalanan, na saboh gampông, khueng. Brat that-that khueng gampông nyan, keumarô panjang, multidimensi keumarô. Nabi neupiôh bak saboh rumoh ngon Abu Bakar. Abu Bakar geutanyong bak ureueng po rumoh, adak basa geutanyong, "Abu, na ié dua aneuk?" Geutôi lé Abu nyan, "Hai, kamoe ka 8 thôn lhèe khueng, dia gata meuteumé ié, kamoe nampak jih ié gata, kon-kon dia. Kon teungab keudeh." Nyan cit. Neuduek Nabi nam sadeue bak bintéh rumoh ureueng nyan, na kaméng saboh, kaméng pijuet. Brat that pijuet kaméng nyan sabab jih pih hana jieb ié, kaméng sadeue bak bintéh, meunyoe hana that tapeurati, hana turi teuh bintéh teuh kaméng. Nabi neubeuet jaroe neugusuk-gusuk bak kaméng nyan, bak rueng kaméng. Watèe gusuk-gusuk nyan meuteubiet susu rak, susu bak susu kaméng, crét, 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 crét. Hana peue-peue, lagèe pakai remote teubiet susu. Geutheun ureueng-ureueng po rumoh puas jieb ié susu nyan. Beudôh Nabi beurangkat lom. Na beurangkat, rupanya ureueng Meukah teungoh sibuk-sibuk that lalè-lalè, na aneuk miet ikalon na unta lhèe boh dari arah barat menuju keunoe. Dua boh na, dua boh unta nyang na ureueng, saboh kosong. Ka keuh peuhabésan, jak lapor. "Abu Syik! Mayu! Nèk tu! Nèk biasa? Ai! Mawa! Mabit! Macik! Abu Cik! Abu Cut! Abang! Ai, bèk lé-lé! Ureuëng nyang neupeugah-peugah sabe keunan, teuduek-duek sabe neupeugah. Nyang tameuceukat-meuceukat barangkaho. Sang ka trok ureuëng nyan hebat ih. Na lôn kalon unta lhée boh meunuju keunoe, saboh hana ureuëng, dua boh hana ureuëng, sidroe meulumpah lagak ureuëng. Kamoe nyang aneuk miet hantom meu-eu dum na lagak ureuëng. Bang geujak kalon, "Oh, ka nyoe nyan Muhammad." Geuplueng ureuëng Madinah, geucok rubana saboh sapo geudong bak binéh jalan, wie-wie uneuen jalan. Meugeupéh teuk rubana, pum, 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 prik, prik, sagoe jih. Sambil geuseunandungkan irama, geukheun lagu. Lagu awak Arab, lagu awak Madinah watée nyan. Kiban lagu? Soe kheun jatuh bangun? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Geukheun keu Nabi, "طلع البدر علينا." Telah terbitlah bulan purnama. Trok Nabi lagée trok buleuen purnama, meucahaya peungeuh meujeureulah. Tanyoe lawét nyoe teutrok linto dak keu lagu nyan. طلع البدر علينا, telah terbit bulan purnama. Ban trok ka bulan geurana. U meuseujid tan tom toe, pintoe dayah tai teupat. Mangkon tok buleuen geurana. Rupanya ureuëng nyan kon. Ka keuh ureuëng lagak-lagak su geudong meusapat mandum sabe-sabe lagak su. Geukheun lé ureuëng blah runoe, geuseuôt lé ureuëng blah runoe. طلع البدر علينا. Geuseuôt lé ureuëng sampéng. علينا من ثنيات الوداع، وداع. Ureuëng lagak-lagak su, sabe-sabe lagak su. Na ureuëng tuha bak ujong, sabe-sabe tuha. طلع البدر علينا، علينا cit. Hai sabe-sabe tuha. Lagée tanyoe jak buleuen mulod u meulasah na. Na tam jak lé meulasah? Buleuen mulod. Buleuen mulod tajak u meulasah keu meunoe. Ban troh meulasah, itarék lé aneuk miet muda. Dalai awaknyan awak, dalai kan? الحمد لله منشئ الخلق من عدم، الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم، ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Hai, awak meudalai. Mak patron mian dayah nyoe. Ya, awaknyan meudike lah. Cari lé syekh. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، كشف الدجى بجماله، حسن جميع بخصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. Seuôt ngon darli. رب بلا، بلا، بلا مثال، حي بلا، بلا، بلا اعتلال. باق بلا، بلا، بلا زوال. الله ذو الجلال، الله ذو الجلال. Hai lagu jameun nyoe teuh gadih-gadih mak gadih nyoe kan. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Atau jauh sigli. Karena ramaian awak muda laén palak, mita rek lagu barat apa? Bukan barat Samalanga, barat lom. Alhamdulillahi asy khalqa min adami, summa salatu ala mukhtaril qidami. Lagu awai that keunan. Dan Faisarman. Ureueng dum karet lamman. Habéh awak muda laén, awak meudike, habéh awak meudike beudôh meurhaban ureueng tuha awai. Oh, ka jeuet nyoe hai ka deungoe sa. Udah tapi-tapi tuha, hai nyan Nabi, salamun alaika. Hai nyan Rasul, salamun. Kan meutuléh ya Nabi bak geukarat hai meunurot hana igoe. Nyan Nabi. Bak geukheun nyan Nabi, ureueng yub meulasah meusigoe, meulasah. Ipike ka na Nabi teungoh. Geukuak ureueng keuneuk kalon nyan Nabi, padahai ka rubeng beulukat bak teungoh. Ah, lôn peugah bunoe ureueng Meukah nyang dong bak binéh jalan nyan. Geukheun lagu, "Thala'al badru alaina min saniyatil wada'i, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'i." Watèe trok Nabi, Nabi geuseunyum. Geukalon até-até aneuk gadis, heh, geuseunyum. Geukalon até aneuk miet, heh, geuseunyum. Geukalon até aneuk muda, heh, geuseunyum. Geukalon até ureueng tuha, Nabi juga melemparkan senyum. Lagèe ikheun lé Ike Nurjannah jameun. Senyumlah untuk semua orang, tapi hatimu jangan. Ya, tu. Ike Nurjannah ipeugah yue khém meuteugop até bèk, kan kok brok akai jih. Nyan keuh jeuet jih meucre ngon Bang Aldi uroe nyan. Alah nyang kasus jih sampai pengadilan Bireuen kan na. Nabi kan mandum geuseunyum, até geuh pih mandum, keu gob sayang geuh keu lagèe akai jih. Nabi geukhem mandum. Eh, nyoe pane na, ban taeu teuneuh miet. Heh, takhem. Taeu teuneuh gadih, brat lom lagèe. Taeu teuneuh muda, seunyum. Ban taeu ureueng tuha. Beli keunoe. Ban ureueng tuha ka hamé dah kalon. Nabi kon geukhem, mandum ureueng Madinah nyan mandum geuyue piôh Nabi, "Ya Rasul, neupiôh hai bak rumoh lôn nyan, rumoh lôn nyan dua boh kama, pre saboh kama neuéh lah bak lôn." Tutup sidroe teuk, teungak. Dua boh kama yue éh Nabi. "Ya Rasul, nyan rumoh lôn, ya Rasul. Nyan kon na kipah angén dalam. Mangat taéh lupi dalam." Tutup sidroe teuk, teungak. Kipah angén macet-macet pih pakai éh gob. "Ya Rasul, nyan bak rumoh lôn hai, nyang dua tingkat nyan, watèe mangat taéh lupi angén alam na, AC pakai lom." Tutup sidroe teuk, "Ya Rasul, bak lôn na éh. Bak lôn mantap that. Teumpat éh lega. Lupon hai dalam." Tutup sidroe teuk, "Ya Rasul, di bungalow saya saja ya Rasul, lebih nyaman." Tutup sidroe teuk, "Ya Rasul, di villa saya ada kolam renangnya loh." Mandum-mandum. Geuteubiet awak Jawa sidroe, "Ya Rasul, mampir saya iko mah, aku bapak ya anak-anak, jangan rumah." "Ojo lali ya, ya Rasul, mampir." "Ojo nggak mampir lo." Ke lôn pikiran cit, pane awak Jawa nyan sidroe. Nyang peureulèe peugah, hai. Ubena ureueng mandum yue piôh na. Yue piôh Nabi. Neukheun lé Nabi, "Saudara-saudara, sebenarnya lôn tuan sangat rindu dan sangat sayang. Ada jeuet rata rumoh lôn éh, tapi meunoe mantong. Nyoe saát nyoe pat nyang idong unta lôn, hinan lôn éh. Meunyoe lôn éh bak ureuëng gasien, lôn takot teupeh peurasaan ureuëng kaya. Meunyoe lôn éh bak aneuk muda, lôn takot teupeh peurasaan ureuëng tuha. Lôn éh bak ureuëng hana lagak, lôn takot teupeh peurasaan ureuëng nyang lagak-lagak. Lôn éh bak ureuëng lagak, ya, ureuëng hana lagak brat lom lah teupeh peurasaan geuh. Oh, nyang meunan, pat nyang idong unta lôn hinan lah lôn piôh. Maka Nabi meugeupeuleue ateueh unta. Ubena ureuëng nyang eu ateueh Nabi hana lé eu ateueh Nabi, ka eu ateueh unta Nabi mandum. Meujak ateueh unta ijak, unta nyan, unta nyan pih kareuna ka ramé ureuëng eu, ya, ka ipeugah-peugah lah bacut bak ijak. Ai ka ramé ureuëng kalon. Ai peugah-peugah bacut bak ijak. Ka keududoe ijak, ijak ikalon na saboh rumoh ikalon treb, ikalon geupike lé ureuëng po rumoh nyan, nyan bak lôn ih. Rupanya sab lewat. Di ureuëng po rumoh bak geudang bak bawah pintoe pam teumpang. Troh até bak lôn hai beuh. Rupanya i rumoh jih lom ureuëng po rumoh nyan pih sangat berharap Nabi geupiôh bak rumoh ureuëng nyan. Dub nan gét akai ureuëng Madinah. Kop sayang. Sehingga rupanya unta ijak, ijak, ijak. Bak ujong gampông na lapangan peuet sagoe timang. Keu lapangan main bola, karena galom na bola watée. Lapangan adé-adé aboh kurma. Ata dua droe aneuk yatim. Idong unta bak teungoh lapangan, jikalon timu, barat, utara dan selatan, khum éh paih bak teungoh lapangan. Neukheun lé Nabi, "Hinan lôn éh." Dudoe Nabi neupeugét kemah di sinan éh Nabi, geutanyong soe po tanoh nyan, ata aneuk yatim. Aneuk yatim nyan pun jak bi keu Nabi, hana neutueng lé Rasulullah, neupakat ureuëng Madinah mandum neukumpolkan harta, neubayeue harta aneuk yatim, dan di situ beliau neubangun masjid, neupeugét teumpat, neupeudong Jumat. Meunan trok Madinah, meuseujid geupeugét lé Nabi. Nabi neukalon teuba agama untuk geumaju, meuseujid phon geukarat. Itanyoe kon. Teutrok banjir keu anggota-anggota dewan kon karat peugét meuseujid, peucit stadion bola peugét. Teumpat maksiat. Meusti neutanyong bak lôn bak malam nyoe, Teungku, lôn peugah, meunurot lôn, meunurot lôn, ileumèe nyang na bak lôn, ureuëng meu'en bola sadub desya jih ngon ureuëng hana manoe junub. Saban desya. Pakon, Teungku? Ureuëng hana manoe junub saban ngon beusoe beurani. Adapun beusoe beurani, tiep-tiep lam kawan beusoe laén, ubena beusoe laén irungkôm beusoe beurani. Kawat-kawat ubena, peulintih-peulintih, kram-krum irungkôm, peunoh beusoe beurani. Ureuëng hana manoe junub, desya laén irungkôm gobnyan. Watée hana geumanoe junub, ureuëng hana manoe junub otomatis hana geuseumayang. Meunyoe na geuseumayang, teuntée na manoe junub. Ureuëng hana manoe junub, peue seumayang-seumayang? Hana seumayang, seudangkan seumayang desya rayeuk. Watée hana seumayang ureuëng, otomatis ureuëng hana seumayang hana geurah ié. Lôn kalon keubanyakan supir-supir moto, Teungku. Kon mandum. Tapi 99 persen dah. Tamah sikureueng lom. Ipeudong moto, wak puwoe moto, pri tu ié. Na nyang pernah moto bus lôn ék malam, lôn ureuëng ék moto, Teungku, sadum ngon agen tiep malam. Na nyang pernah lam kaca kuah itu ié, sirai éh, hana irah. Maka ureuëng hana seumayang hana irah ié. Seudangkan Nabi na pernah geudeungoe su ureuëng geuazeueb lam kubu uap hana irah ié. Watée ureuëng nyan hana geurah ié, ureuëng nyan meujunub, geubaca Quran, desya. Geutamong lam meuseujid, desya. Le that desya-desya laén iteugom ureuëng hana meujunub, meutamong desya, hana deuh droe geuh. Ureuëng meu'en bola, saban ngon nyan desya. Nyang peurtama, nya, nyoe ka ubah malam nyoe. Jih tawoe ureuëng guna jalan laén. Ureuëng meu'en bola nyang peurtama, ureuëng meu'en bola buka aurat. Ureuëng buka aurat pasék. Ureuëng pasék hanjeuet dan keu wali nikah. Gaya buka aurat, desya rayeuk buka aurat. Ureuëng meu'en bola soe lheueh puntông. Na taneuk ureuëng meu'en bola sôk jakrong? Hana. Kecuali lam dayah nyoe hom, punya hom, ya, ta dayah hana diakui lé donya. Ya, mungkin diakui lé akhirat. Awak meu'en bola, luweue puntông. Hanjeuet dan keu wali nikah. Geuseuôt, Teungku, aneuk miet muda-muda, Teungku, pane na idang keu wali nikah. Maté yah hai peukawen adoe. Kon jiholi. Ka ai meukawen, jih dang ka wali kadang-kadang. Sama dengan pasék. Ipeukawen teuk, hana saja keu wali nikah, ipeuzina ureuëng. Ngon wab jih ka meuzina gob. Dosa zina juga sangat luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng main bola hana seumayang. Sabab hantom lôn kalon na peraturan. Prit! Saudara-saudara pemain bola, tengok, tasaba siat, mari sama-sama taseumayang lé, seumayang tasambong lom. Hana. Poh 3 main bola, seupôt mugreb iwoe. Jangankan ureueng main, ureueng-ureueng nonton lé hana seumayang. Hana ureueng jak preng, peue lom uroe nyoe final meusti, keuneuk bagi piala nyoe mugreb lé. Adu penalti, nyang teungoh mugreb teungoh adu penalti. I sampéng meuseujid lapangan hana seumayang. Maka uroe nyoe maksiet paleng rayeuk main bola. Alèh nyan ngon awak main bola nyan, lheueh hana seumayang droe, hana seumayang gob, judi paleng rayeuk. Imeutaroh paleng rayeuk bak bola. Ureueng nonton bola meunyoe meunonton bak TV, meujaga poh 2 malam imain nyoe bak Piala Dunia. Nyan suboh keudeh. Siteungoh 5 meuteungoh keudeh, tan seumayang suboh. Meujaga gobnyan untuk maksiet, adak meujaga lagèe awaknyan imulang kitab teungeut mantong geubri pahala Tuhan. Nyoe meujaga maksiet. Banyak meutaroh. Sineuk-neuk aneuk kunci Honda nyang meunurot kaya lah. Nyang hana aneuk kunci Honda, aneuk kunci dangén. Nyang hana aneuk kunci dangén, ya hana aneuk kunci meuteupeugeue lah. Nah, nyang aneuk kunci mantong, hana kunci teupeue, eh. Aneuk kunci. Saboh-saboh Indomie, teh dingin malam, Kratingdaeng dan sebagainya. Meunyoe meunan dosa, na bak bola. Nyang keujeuet maksiet paleng rayeuk uroe nyoe. Ureueng bantu peugöt main bola macam-macam dum sama dengan bantu maksiet nyang paleng rayeuk. Nyan na. Rayeuk that dosa. Kon keujeuet lôn peugah meunoe ubena dosa laén itu goe ureueng main bola. Meusapat bak ureueng main bola. Nyang keujeuet ureueng main bola uroe nyoe saban ngon ureueng hana manoe junub. Ya, teungku-teungku laén mungkin hana geupeugah lom, lôn peugah. Mungkin teungku-teungku laén na nyang hobi keu bola, hana geupeugah, takira tupeh perasaan droe. Keh na hobi ku. Peugah aju. Pada-pada ku kheun keh teuga-teuga pala ku. Nyan galak. Maka uroe nyoe pakon peumimpin-peumimpin nyoe leubeh utamakan pageue stadion peuet meter panyang. Tuléh lam inan, dari Ampon Pulen. Ampon nyang jak bantu, empat maksiet. Nyan sang maté geuh mucrok-crok pahala geuh lam kubu. Bantu bola. Uroe nyoe teuta eu teupageue meuseujid, kaméng dalam, lumo cunggok dalam, pintoe pageue meuseujid, rubah pageue meuseujid, pakon hana geubantu. Pakon stadion bola jutaan keudeh-keudeh jak bantu. Subhanallah. Maka Nabi watée trok u Madinah, masjid nyang geuutamakan geupeugét, dan masjid nyan hinan keuh geuatur persatuan dan kesatuan, geutanamkan keutauhidan di dalam. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, Nabi hana geuéh sapat, geutakot teupeh peurasaan ureuëng. Lôn tuan pih malam nyoe neuku ka han ék, tapi tiru mandum, lôn keumeung tiru beu. Nabi hana geuéh sapat, meunoe lôn tuan pih hana lôn éh sapat lé. Berarti lôn éh bak dayah nyoe takot teupeh peurasaan awak meuseujid raya, teupeh peurasaan awak arungan teuh. Peugah teungku, "Hei arungan, keupeue inan teubi neuéh teungku, ureuëng nyang kali nan éh nan teungku, éh bak kamoe." Lôn takot teupeh peurasaan. Meusti lôn éh dayah geukheun lé Pak Geuchik ndeuek. Teungku rumoh taéh keupeue dayah taéh, teubeudeh di dayah, na éh lé dayah. Meusti lôn éh bak rumoh Pak Geuchik geukheun teungku imum, "Eh, na teungku peubuet bak rumoh Pak Geuchik nyang empat éh ka teuseudia kayém empat-empat éh ri mantap that ka." Meusti lôn éh bak rumoh teungku imum, ikheun lé aneuk miet muda, "Eh, teungku bak teungku imum sabe, dak meudeh ka sabe-sabe muda nyang meulasah sigoe taéh." Ah, meunyoe tapeugah bak aneuk muda, alèh nyan meunan cit lôn éh bak aneuk muda, teupeh peurasaan ureuëng tuha, jadi bék teupeh-teupeh lôn tageumeunoe mantong. I Nabi pat nyang idong unta, ilôn pih pat nyang idong moto inoe teupudeb, nyang idong tuha lanjut ka keuh ideh taéh. Hadirin yang berbahagia, jumlah sedekah nyoe kon surat U-turn nyoe bék salah. Jumlah sedekah 50 juta, 50 juta. 579.500 rupiah. Maka, le lom program Rasulullah geutanamkan keutauhidan panyang-panyang-panyang nyang insya Allah laén watée dan kesempatan jeuem ka sideungoe saatan pat rasa. Mudah-mudahan peue nyang gata sampaikan ada makna dan berhikmah pada geutanyoe banmandum. Sebagai penutup, bék neubeuet punggong, neubeuet jaroe lé tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina. ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في البحر والبر أجمعين، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجمع يا الله. سلم صاحب المكان يا كريم. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. ببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ahna keumantang leubeh dan kurang lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.